Yes gents, gents nhos entra live, nhos entra live, nhos entra live, nhos entra live nem fala um pouco sobre um Cabo Verde para todos. Nem papia um pouco sobre Cabo Verde para todos. Um Cabo Verde que de facto te dignifica um cabo-verdiano de ser cabo-verdiano. Tudo imigrante, tudo alguém entra nesse live li pa nu em papia sobre nos situação de Cabo Verde. Cabo Verde é de coitado também. Coitado tem direito de pensa. Coitado tem direito de opina. Coitado é ka só hora de pedir voto ki ta ba batedu na porta di koitadu. Nton nu sa ta ben fala li muitu klaru. I Amadeu Oliveira tanbe ten ki ben sai di kadia, pamodi e ka pode fika dentu di kadia moda ki el é un e mata algen. Nau. Kabu Verdi para todos é pa tudu. Tudu kes kes injustisas feitu ten ki ser iliminadu. Kes algen ki sa ta trabadja ka pode koredu kel di trabadju pamodi partidu, pamodi kel li ganha ta kore ku kel otu. Nau. Kabu Verdi para todos é para todos. Nton nos nu sa ta ben sunha ku kel logo, logo di Kabu Verdi, kel slogan, slogan di Kabu Verdi pa tudu povu di kabuverdianu ten ki ser un Kabu Verdi para todos. É ka Kabu Verdi pa PAICV, é ka Kabu Verdi pa MPD, é ka Kabu Verdi pa juiz, é ka Kabu Verdi pa advogadu, ma é un Kabu Verdi pa tudu algen, pa piskador, pa rabidanti, pa karpinteru, pa pexera, pa kondutors, pa imigranti, pa koitadu, pa tudu agrikultor, pa pastor, pa tudu algen. Kel-li ki é sonhu di Amilcar Cabral. Amilcar Cabral ka luta pa pulítikus sta na puder. Amilcar Cabral luta pa povu sai di mizéria, pa Kabu Verdi ser di kabuverdianu. Nhos obi li, é muitu inpurtanti. Nhos para un kuze. Nhos obi li. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? I nos kabuverdianu, nunka nu dadu valor. Valor di povu é só na kanpanha. Ta podu múzika dodu na rua, rabulisu, konta mintira, promesa pa li, bati na porta, dadu saku simentu, dadu saku di arroz, pagadu grogu, pagadu, dadu dinheru, otu ta dadu droga, kada un di se manera. La na ora di ileison ki ki povu ta dadu valor. Kel-li ka pode kontise más, povu. Anos nu sta li pa ben di tudu i para todos. É kel-li ki N sa ta ben fala pa kumesa mentaliza kabuverdianu. Mudansa di Kabu Verdi sta na mudansa mental. Mudansa di Kabu Verdi ka sta na partidu. Mudansa di Kabu Verdi sta na mentalidadi di povu di Kabu Verdi. Gentis, mudansa di, di Kabu Verdi sta na kes lider di partidus pa muda mentalidadi pa es intende ki povu sta sima di tudu. Es é enpregadu di povu. É ka sima Ulisses faze povu é ka sima kes otus governantis anterior faze ki povu disgosta. Pamodi ora ki povu disgosta, es ta odja ki povu ten puder. Anos nu ka kre pa povu disgosta, anos nu kre pa povu dizenvolve. Ami nu ka misti pa nu, pa nu vota pamodi nu ser disgostadu di un partidu. Nu ta da tudu na un partidu, ka sin? Dispôs, kel partidu ta bai un anu di mandatu, dos anu di mandatu, e ta da-nu, e ta da-nu má mizéria ki kel ki sta na puder. Nu ta kansa, nu ta troka pa kel otu. Ker dizer, bu ta tra un porkaria, bu ta poi kel otu porkaria. Anos nu ka kre kel-li, nau. Dja nu kansa ku tratadu di dodu, di ignoranti, di stúpidu. I kuzê ki ta kontise un Kabu Verdi para todos é kuandu kel algen ki ta trabadja na loja xinês pa es ten sindikatu pa difende ses direitu, pa rabidantis pexera pa ten sindikatu pa difende ses direitu, pa ten tanben imigrantis pa ten kon ki ten kel statutu di imigranti pa imigranti ten ki rigresa se tera. Imigranti ka pode fika so ta Imigranti é stúpidu, imigranti é só manda bidon, manda karu, manda dinheru. Anos é só manda, manda, manda. Anos nunka nu ka ta rasebe. Ka kriadu nunka un pulítika pa favorese imigranti na Kabu Verdi duranti 50 anu di indipendênsia i 35, sen fai 35 anu di dimokrasia, nunka kriadu un lei ki ta binifisia imigranti. Kel é ki raiu di, di Kabu Verdi ki é imigranti. Gentis, Ami N sa fala kel ki ka ta faladu. Nhos risponde-m, Xinês dadu liberdadi di faze kumérsiu na Kabu Verdi. Italianus dadu liberdadi di faze otel, resort na na Sal i Bovista. Purtugês dadu di ten barku, di ten, di es tomá na barku, di es faze inter, inter, interilhas. I irlandês, irlandês, kel Offslander dadu, ma es es kume so kume dinheru, es es ka faze nada pa pô-nu nos avion, nos TACV pa voa. Nton, kabuverdianus, nunka nos kabuverdianu dadu un oportunidadi di nu ser un algen na vida na Kabu Verdi. Kabuverdianu ten valor ora ki es sai di Kabu Verdi. Kabuverdianu ten valor só ora ki é Purtugal, ki é ba Spanha, ki é ba Inglaterra, ki é ba Holanda, ki é ba Fransa, ki é ba Amérika, ki é ba. É só fora di país ki nos nu ten valor. Pamodi ki nu ten valor fora di país, nu ka ten valor dentu di nos téra? Nhos responde-m, djentis. Djentis, nhos responde-m, N sta sô ta konpartilha. Nhos responde-m, Pamodi ki stranjeru ta valoriza-nu na ses téra, anos é ka valorizadu dentu di nos téra? Nhos sabe pamodi? É pamodi pulítikus dja abuza di nos. É pamodi partidus pulítikus dja spanha país, dja es pensa ki é di ses mai ku ses pai. Abo, koitadu na Kabu Verdi, ka ten direitu papia. Nhos sabe kel-li? Abo algen ki ta trabadja, pur izénplu, na un obras públika ô na un kalker lugar, un pulísia. Si un pulísia, nhos ta, nhos odja, nhos odja un situason. Nhos ta lenbraba di Ilias. Ilias fla sin, I, i a justisa kabuverdiana é amiga da jama. Kel óra é fazedu un dukumentu, é suspendedu. Gentis, kel-li é gravi. Rosana Almeida fla pa pa ka utiliza se nomi na kanpanha di Carlos Veiga pa prizidenti. Rosana, kel óra fazedu nota, Rosana suspendedu di di kargu di pilar di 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 TCV. Maior jornalista di Kabu Verdi ka pode da notísia. Rosana é pioneiru i é midjor jornalista. É ka kiston pamodi konpitison, ma djentis, tudu tudu nos tudu nu sabe Rosana el é el é enbrion di komunikason sosial di Kabu Verdi pamodi el fla ki pa Carlos Veiga ka uza se nomi nen pa ninhun pulítiku ka uza es kóre kel. Nton na Kabu Verdi kel-li ten ki kaba. Anos nos objetivu é inpudera povu, pamodi pulítiku nunka priokupa ku povu. Partidus pulítiku nunka priokupa ku povu. Partidus pulítiku priokupa ku ses kabésa. Ka ten un partidu pulítiku ki ta luta pa povu. Pamodi partidu pulítiku é kóntra konpanheru. Povu ka izisti. É paicv, mpd, paicv, mpd, paicv, mpd. Nu ta fika asin, paicv, mpd, paicv. Tudu kel ki paicv fla, mpd pa el é mal. Tudu kel ki mpd fla pa paicv é mal. Agora go, na undi ki sta povu? A es es sta la pa ses mal entri es o é pa povu? Nhos responde-m, I u ki é más instúpidu, inda ten algen ki ta apoia-s ta mata povu di Kabu Verdi. Kel-li ka pode izisti más. Vós di Povu é un kanal, nhos obi li, Vós di Povu é un kanal ki sa ta ben traze Kabu Verdi para todos. Francisco traze Praia para todos. Nhos obi li, Francisco traze Praia para todos, ka sin? Nhos konpartilha djentis, konpartilha pamodi un live pa txoma txeu atenson li. Francisco trazi praia para todos. Un praia para todos, ka sin? Tudu algen gosta. Agora, gosi é ka ora di praia para todos. Gosi é ora di Kabu Verdi para todos. Gósi é óra di Kabu Verdi para todos. Txeu algen dja txoma-m fla-m, Alex, gósi é ka ténpu di bu pâpia sobri Francisco. Gósi é ka ténpu pa bu ben traze Francisco komu prupósta pa primeru-ministru ô pa prizidenti di PAICB. Nhos obi un koza li, ami N ta vive na primeru mundu. Ami N ta vive na Stadus Unidus di Amérika. Ami nha pensamentu é ka mo kabuverdianu. Ami nha pensamentu é free, free thinking, free speech. Ami nha manera di ser ka ta konbina ku kel menti atrazadu ki nos povu inda sa ta vive. Ami N sa ta ben tra travon di menti di kabuverdianu pa nu poi pe na silerador. Gósi li gó nu ta selera Kabu Verdi pamodi dizenvolvimentu di Kabu Verdi sta na menti di kabuverdianus, é ka na menti di pulítiku. Ka nhos adimiti ningen pa fla-u pamodi gosi é ka ora di nu papia pa Francisco pa primeiro ministro ou pa konkore pa presidenti di paicv ou pa paicv fazi ileison interna sima mpd sa fazi ileison interna ki es da barku na rotxa ki Orlando Dias dja ben Paulo Veiga sa ta ben Abron sa ta ben i kel Abron ka sabi i Elísio sa ta ben Olavo sa ta ben es tudu sa ta ben kon ben revolusiona dentru di mpd po es ta kunpra mpd pa pudi poi barku na mar pa kore tras di puder pa ben goberna Kabu Verdi i paicv nu ka pudi fika kaladu ami Kel-li ta bai pa tudu militanti di paicv. Nha xa-m fala ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Pa tudu militanti di paicv, ami, tudu kuza ki N ta pâpia, Deus ta pâpia ku mi na nha kurason pa N pâpia. Ami é ka pô mandadu, nau. Ami, un kalker algen ta fla-m pa N faze un kuza, antis di N faze un kalker koza, Nha konsiensia ten ki sta primeru di tudu ki kel ki algen fla-m. Bu pode fla-m pa N faze un kuza, má N ta analiza si kel koza é dretu, si nha kurason ta seta-l. Si nha Deus fla-m pa N faze, N ta faze. Pamodi ami ningen ka sta paga-m. Óra ki bai funsionáriu di un lugar, kel lugar ta fla si, Policy, policy ta signifika Kuzê ki é policy? Direitu ô pulítika di kel di kel instituison ku ta trabadja ô partidu ô u ki for, bu ta rispeta. Bu ka pode papia xis kuza purki ten policy, ten lei na kel lugar ki bu ka pode faze. Pur izénplu, si ami é di UMES, si ami é di UMES, N ka pode karega, pur izénplu, un un nha kar pa N ba skrebe UMES na el, pa N ba skrebe pa N panha pa N panha plaka di UMES pa N poi na nha kar pa N anda kel. I un mês ta pô-m na tribunal, ta kóre ku mi di trabadju, ta da-m kansera. Bu sabe pamodi? Pamodi N ka ten direitu di panha xapa matríkula di un mês pa N poi na nha karu pa N anda kel. Pamodi é ka di polisi di trabadju. Mas ami, ami é un kabuverdianu. Nhos obi kual é, kual é, é, é polisi di un kabuverdianu? Djenti, nhos responde-m. Nhos papia. Nhos skrebe, nhos opina, nhos bua, nhos da ataki, nhos luta, nhos grita, nhos pupa, pamodi kuandu bu sa ta faze un koiza pa Kabu Verdi, é pamodi bu ten direitu di faze. Si bu ka sa mata algen, bu ka sa ta roba, bu ka sa furta, bu ka sa konronpi, si bu sa ta faze pa ben di Kabu Verdi, ko ten medu, ko spera, ka bu spera pa un pulitiku da-u Kartinha verdi pa bu papia. Nau! Pur isu ki N ta fla nhos, el, pur isu ki N ta fla nhos, muitu inpurtanti, tudu nos nu ten direitu di opina. Kabu Verdi é di tudu i para todos. Pur isu ki N sa ta fla nhos, ka nhos ben obi ku ningen, pamodi óra ku sta na mizéria, ningen ka sa ta ba djobe-u. Óra ku sta na ospital, bu ta ba ospital, ospital ka ten kondisons. Kenha ki ta ba djobe-u un kama pa da-u? Kenha ki ta paga-u un klínika pa ramedi? Kenha ki ta kuida di bu fidju na kaza? Ningen! Ka ten instituison pa kuida di bu fidju. Hospital ka ten kondisons purki pulitikus kuruptu, bandidu, ladron, aldrabon, tudu koiza, bandi dinheru, nu ka ten hospital. Ta fazedu, dotor ta da lisensa pa algen ki mo kes ta fla-l ma e ta da-u pa bu sai pa Purtugal, bu ta mori na hospital ta spera saida pa Purtugal. Eli, Por enkuantu bu sta dretu, bu ka sa xinti-l. Dia ku bu mai duense ba ospital, ki fladu el ten ki sai pa stranjer, ki es fla-l es ta da-l es ta da-l kel junta médika pa la pa Purtugal, es ka sa ta manda-l, bo e bu mai ta móre riba di kama, ô bu fidju, ô bu mudjer, ô bu primu, ô bu tiu, ô bu irmon. Bu ta pode intende kuzê ki N sta fla-u, má mi N ka krê pa-u dexa kel-li bai la pa-u a intende, nau. Mi N krê pa-u intende gósi pa ka dexa nen bu mai, nen bu fidju, nen bu irmon, nen bu amigu, nen bu konhisidu ba pasa kel situason. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos li sini, dja, djentis, kada un di nhos li sini. Cabo Verde é para todos. Cabo Verde é ka di político. Cabo Verde é ka di e governo di Cabo Verde. Governo di Cabo Verde tem poder de administração di Cabo Verde, ka di sel. Juiz, Cabo Verde é ka di sel. Presidente da República, Cabo Verde é ka di sel. Ninguém Cabo Verde é ka di sel. Cabo Verde é di nos tudo. Nos tudo tem parte na Cabo Verde pa nos é di la ki nu ben. Agora xa-m papia ku imigranti un kuza li. Si bu rapateadu bu ta mandadu pa Xina ou pa Fransa ou pa Holanda ou pa Inglaterra, nun des ka ta resebeu. Ma pa Cabo Verde bu ta metedu na avion bu ta bai pamodi lei internasional ka ten ninhun país na mundu ki ta resebeu ki é ka Cabo Verde. Bu ta sta na Merka, ta fladu si nu i bu mata algen ô kontise un kalker koiza ku bo, bu viola 10 mininu ô un kalker koiza ku faze. Nhos obi muitu ben li. Bu ta metedu na avion, bu ta mandadu pa Kabu Verdi. Kabu Verdi ten ki resebe-u, kre ô ka kre, pamodi bo é di la ki bu ben. Pamodi ten akordu ki bu ten ki rapatiadu. Ten lei entri stadu. Abo é nasedu na Kabu Verdi, abo é di Kabu Verdi, bu ka ta mandadu pa ninhun otu país ki é pa pa Kabu Verdi. Ten mas un kiston muitu inpurtanti. Sai un notisia ali na Merka, un sinhora ki, ma N ta dexa kila pa dispos, N ta dexa kila pa dispos, pa N ka ben mistura koiza di pulitikus ten ki ba kadia. Na Merka sta un sinhora ki ba kadia pamodi kurupson di dinheru. Sima Zé Maria Neves paga mudjer, Zé Maria Neves paga se mudjer 210 kontu o finansa ou u ki for, kel algen ten ki ba kadia. N ka sa fla Zé Maria Neves ten ki ba kadia, ten ki badu kadia. Ma N ta ben traze tudu kel informason, klaru. N ta ben traze, N ta traduzi-l na kriolu. N ta poi fotu di kel sinhora ki podu na kadia. E sta prezu pamodi e mexe na dinheru di stadu di Merka. E mexe na dinheru ki e ka podia mexeba nel. Pulítikus di Kabu Verdi ki tene Kabu Verdi na mizéria. Pulítikus di Kabu Verdi ta roba en ves di es ba kadia, en ves di es ba tribunal, en ves di es podu pa da dinheru, kuzê ki es ta faze? Es inda ki ta ba konkore pa Kanbra Munisipal, pa veriador, pa diputadu, es ki ta mudadu pa banku BCV, BCA, es ki ta mudadu guvernador di kel-li, guvernador di kel otu, es ki ta mandadu pa inbaixador, pulítiku, bandidu, kuruptu, inbaixador. Gentis, nhos obi li. Nhos para manda un kuizinha. Nhos obi li. Modi ki un un pulítiku kuruptu inbaixador di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi na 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 Europa? Nhos responde-m. Ki ten kazu na tribunal pamodi roba, ki ten ki sta prublema Inda, inda ki dadu prezenti di karu, otu ki dadu dinheru, otu ki, ki faze lokura, inda a el e ta dadu puzison di enbaixador. Modi ki e ka ta roba? Abo bu ta poi un bandidu, un kuruptu pa ba riprizenta país? Signifika ki país é kurupson ki ta manda. Nton, anos na Voz di Povu é kel-li ki nu ta ben papia. Anu nu ten ki papia kes asuntus li. Kel é koiza más inpurtanti ki nu ten ki ben papia. Pamodi pulítikus ka pode ta roba, ta trokadu di un pasta pa kel otu pasta. I pulítikus ta kubri konpanheru pa ka ba kadia. Koitadu ta roba un tilivizon, un rádiu, un 10 kontu, 20 kontu, ta podu na kadia. Pamodi ten prubléma di droga, pamodi ten probleminhas, ka? Probleminha, el ten ses prublémas. El ta para kadia. Agora, polítiku viola mininu, diputadu viola mininu, inda na parlamentu, xintadu na parlamentu, inda ta briga ku nos na Facebook, pamodi inda ta kobanu, ta insultanu, ta txomanu di kabra, di kabritu, ta insultanu. El goi viola, e anda ku menor. Kel-li, kes kuzas li é intolerável. É intolerável. Nu ka pode dexa bandidu ta toma puzison na Kabu Verdi. Gentis dja sta bon. É pur isu ki N ta fla-u, gósi é un Kabu Verdi para todos. Un Kabu Verdi para todos é ta luta pa ten justisa. Un Cabo Verde para todos é ta luta pa o bem do povo. Un Cabo Verde para todos é ta luta pa pescador, é ta luta pa un rabidante, pa un pexera, pa un carpinteiro, pa un alguém ki é pulidor, pa un mai ki ten 4, 5 fidju ki ka ten nen un kumida de kume. E ten direito tanbe de ten un ganha pon. Kes ki ta mora na baraka, Cabo Verde ten ki sai un politika prosimu pa governu pa kaba ku baraka. Kel li ki é politika di Cabo Verde para todos. Cabo Verde ten ki kaba ku tudu baraka dentru di Cabo Verde. Ten ki ten fundu pa kaba ku baraka. Tudu kaza ten ki ten agua. Si ka ten agua, kel zona ten ki ten xafaris. Ta fazedu novu xafaris na tudu kes zonas ki kaza ka ten agua. Si ka ta da pa poi tudu agua, ten ki ten lugar di agua pa familia panha na se zona. É ka pa spera un kamion di pésima kualidadi ta poi agua na baril ô na kes tanki, kes tanki bu ka sabe ki produtu ki kes tanki ten dentu del, purki otu es sta bedju, otu es sta sen kondisons, ta poi agua ta ba bende algen baril di agu, un bo un kuza di agu pa 300 skudu, ta ten dos tres dia kel agu é pa bebe, pa toma banhu, pa laba ropa, pa kuzinha, pamodi kel familia ka ten agua na kaza. Agua é un benji isensial, ka ten Un pulítiku governanti, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses, nen Carlos Veiga, nunhun pulítiku di Kabu Verdi, primeiro-ministru, nunka luta pa tudu kaza dentru di Kabu Verdi ten água. Kel-la é, kel-la ki é pulítika sosial. Kaza ki ka ten água ta podu água. Agora, óra ki podu água, bo ta jeri bu água, bu ta paga bu água. Kel-la sta klaru. I tanbê, tudu kaza ten ki ten kondisons di podu lus pa kaba ku roubu di lus. Tudu kaza ta obrigadu a podu lus, es es ten ki paga lus. Asi es ta sabe mo ki es ta gasta lus. Pamodi roubu di lus ta kontribui pa konsumu di enerjia i nos ki ta paga lus, nos ki ta paga algen ki ta roba lus. Tanbê más un koza, tudu kaza na sentru urbanu ten ki ten kaza di banhu. Kel-li ki é Kabu Verdi para todos. Gentis, nhos responde-m si N sta sertu ô N sta eradu. Un Kabu Verdi para todos é tudu, tudu konselhu, tudu kabuverdianu, na kapital prinsipalmenti, tudu kaza ten, gentis ten ki ten un pia pa xixi i pa pupu. Bo é Zé Maria Neves faze kel-la? Bo é Ulisses faze kel-la? Bu odja kes Carlos Veiga faze kel-la? Ninhun des ka faze. Nton, es é ki éra Kabu Verdi para todos. Kabu Verdi para todos é pa tudu kaza ten água, pa tudu kaza ten kuartu banhu. Kel-li é bazi isensial na un família. E ta kontribui pa saúdi di povu. E ta kontribui pa kon ki kes minis ki ta ba pupu la txada, kes minis ki ta panha pupu ku, ku urina ta bota na kontentor. Imajina, abo bu ta pasa na un sidadi, kapital di Kabu Verdi, Praia, bu ta pasa na txadinha, pupu ta txera, o na Várzea, o na undi ki for, o txada Santo António, na undi ki for. Ma riba praia bu ka ta atxa algen ta bota pupu pamodi tudu algen riba praia ten kuartu banhu. Na prainha bu ta atxa tudu kaza ten kuartu banhu i ten agua denti. Na, na, na prédiu di txada, na kes lugaris ki família ten kondisons, tudu kaza ten kuartu banhu, ten agua. Na, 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 na Palmarexu tudu kaza ten kuartu banhu, ten agua. Pamodi ki pulítikus di Kabu Verdi, anho, mo, nhos é, anho, pulítikus di Kabu Verdi é pa pega pa sota. Ya, Adilson Tufa Barros papia un koiza inpurtanti, pulítiku ten ki kumesa judisiária pa fiskaliza konta di pulítikus, dinheru di pulítikus ten ki fiskalizadu, ten ki djobedu na banku. Kantu dinheru ki entra kel? Pur izénplu, óra ki Francisco ô kenha ki sta ganha, Francisco sta na prizidenti di kánmara, Francisco ten ki djobedu kantu dinheru ki el tene na banku. Tudu prizidenti di kánmara, el ten ki djobedu anualmenti, el ten ki djobedu ô mensalmenti. Es ten ki ten kontrolu pamodi é un monti dinheru ki ta robadu. É ka só Kanbra nau. Ministru, Primeru Ministru, Visi Primeru Ministru, Diputadus, tudu algen ki ten direitu a toka na dinheru e ten ki kontroladu se konta bankária. Nha jenti, abo kel é abo algen kontrola-u bu konta bankária e ka sa mexeu na bu dinheru nau. É só pa polícia odja, polícia judiciária. Em vez di nhos poi câmara pa djobi bandidu na rua, bandidu sta no la na banku. Bandidu sta na banku, polítiku sta roba dinheru di povu, é la ki es ta poi dinheru. Polítiku ka sa ta ba fazi sisterna di poi dinheru nem kofri dentu se kaza, é ka dodu. Nton kuzê ki N sa ta papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Si nu kre un Kabu Verdi para todos, é kel-li ki nu ten ki faze. Nu ten ki ten kon. Abo mó ku ta faze un Kabu Verdi pa dizenvolve sen kontrolu? Fundu di anbienti. Nhos obi, fundu di anbienti, fundu di turismu. Modi ki algen ta fla sin? Nau, dinheru disvia. Kel otu ta fla nau, oh, dinheru dadu, ka pagadu, dinheru dipozitadu, non di dinheru, ka sabedu é kantu. Modi ki un país asi ta dizenvolve? Venda di TACV, Ulisses Correia Silva trosa ku tudu algen. Abo venda di TACV, 48 mil kontu. Ago non di 48 mil kontu, 48 mil kontu é 48 mil kontu ka ta faze kuartu andar. 48 mil kontu é presu di un kaza sugundu andar. Pa bu bende un enpreza pa 48 mil kontu. Bu krê pamodi es é kriminozu, es é asasinu di povu. Ah, nhos krê pamodi es é asasinu di Kabu Verdi? Se, se un Kabu Verdi para todos, ten ki kontroladu tanbê na Kanbra Munisipal kes txon ki sa ta bendedu atoa. Ten algen di Kanbra ki ben bende txon li na Mérka ku papel, ku tudu dukumentu, ki ben na ekipa di partidu, na ekipa di djuntu ku prizidentis di di várius prizidentis ki ta viaja na Europa tanbê ta sai ku papel di txon ta bende djuntu ku prizidenti ta vi ta viaja otu nen prizidenti ka sabe. Nhos sabe kel-li? Kel-li mi ki sa ta dinúnsia. N sa ta dinúnsia kel asuntu li. Algen ta sai di Kabu Verdi ku dukumentu di txon tudu priparadu ta ben bende txon li na stranjeru. Vereadores di Kanbra, algen ki ta sta dentu di Kanbra, kel-li ka pode kontese. Nton, kuzê ki ten ki fazedu? Un Kabu Verdi para todos ten ki fiskalizadu é tudu. Abo é ka koitadu ki ta roba un tilifoni ku ta poi pulísia pa kóre se tras? Ô un trafikanti ki ta bende pédra pa poi pulísia kóre se tras? Abo ki é pa poi pulísia ses tras é kes algen ki sta na bóka di kofri. Modi ki un funsionáriu di banku ta roba 30 mil kontu di un djugador ô di un imigranti ki ta dipozita dinheru? Ma imigranti ta dipozita nunka el ba djobe se konta. Kantu el ba djobe konta el atxa movimentu di 30 mil kontu na se konta el nunka el mixi na se konta. Algen ka ta kadia. I tanbe un koisa, un Kabu Verdi para todos, mo na Merka. Na Merka, Bu ta bai na tudu postu di saúdi, di pulísia, bu ta atxa tudu kes algen ki ta viola, kes sex offender, kes algen ki viola mininu, kes algen ki viola algen, bu ta atxa ses fotu na paredi. Pa tudu algen sabe kenha ki é violador na se ilha ô na se zona. Kel-li ki é Kabu Verdi para todos. Anos na Kabu Verdi, algen ta roba, algen ta viola mininu, Nomi ka ta fladu é kenha. Abo, abo é sin ku ta konbati es prublema. I, i institutu di minor, kel otu, kel otu institutu, institutu ten di tudu manera. Agora, go, modi ki algen, abo bu ta ten un violador ki ta mora, ki é bu vizinhu pegadu ku bo, bo ka se si é el ki é violador. E ta muda pa un zona, pa un ilha, ningen na ilha ka sabe ki el identifikadu komu un violador. Na Merka ten kel lei li, kes i kel lei ki é pa kria, en ves di nhos sta na leviandadi, leviandadi di kria lei di paridadi. Lei di paridadi ka meste, Kabu Verdi ka meste lei di paridadi, pamodi konstituison ta difende ka ten maskulinu, ka ten matxu, ka ten femia, tudu sta dibaxu di lei, tudu ten omesmu direitu. Lei di paridadi ka izisti. Nu ka mesti pa mudjer. Mudjeris di Kabu Verdi, Rosana ta fazi parti des movimentu, ma xa-m da-l un, xa-m da-l un dos lanpida na kabesa li. Rosana Almeida, nhos pô-l oia kel pa. Rosana Almeida, i abo é un di kes ki ta sta na movimentu di mudjeris pa ten lei di paridadi. Kes aprova kel lei di paridadi, abo bu staba la propi, ka sin? Bu fika satisfeita, bu fika orgulhoza. Prende kel-li di un bês pa sénpri. Luta é ka pa lei di paridadi, luta é pa konpeténsia di mudjer na Kabu Verdi pa ser aseite. É ka lei di paridadi. Pamodi na Konstituison kabuverdiana, primeira pájina ta fla, Tudu sta dibaxu di lei ta uzufrui do mesmu direitu i diveris. Ka ten matxu, ka ten fémia, ka ten bunitu, ka ten feiu, ka ten pretu, ka ten branku, ka ten manku, ka ten prontu, ka ten kel-li, ka ten kel-otu. Tudu algen na Konstituison kabuverdiana ten omesmu direitu. Lei di Konstituison ta proteje tudu i todus. Si na Kabu Verdi ten un Konstituison ka ta kunpridu Konstituison, é ka pa ba kria un lei pa torna substitui kel ki sta dentru di lei, kel ki sta dentru di Konstituison. Abo ka pode kria un lei, ki é un loukura di u a kria un lei di paridadi sabendu ki Konstituison ten kel lei. Abo ka pode kria lei dos bes o mesmu lei. Ka pode. É ka, kel-la ka pode izisti. Pamodi, kuzê ki ten ki kontise? Ten ki trazedu Konstituison pa pôdu riba di méza pa fla, nau, mudjer ten kel direitu li, ali direitu na Konstituison. É ka paridadi, nau. Antis di paridadi, tudu ómi ta sta dibaxu di lei. I, i mulher i ómi ka ten rilijion, ka ta benefisia, tudu algen. I é pur isu ki N sta fla, un Kabu Verdi para todos, é ka un Kabu Verdi di un grupinhu. Sta algen ta djobe ten nomi na Kabu Verdi. Nhos odja un kuza li. Sta algen ta djobe dexa stória di se loukura na Kabu Verdi. Xa-m fla nhos un kuza li. Amílcar Cabral ki luta pa indipendénsia di Kabu Verdi ka ta nxinadu na skóla. Kel-la kel-la é na Cabo Verde para Todos, modi ki un sientista, un antropólogu, un sosiólogu, un idealista, un enjinheru agróniku, un ativista internasional, un revolusionáriu ki é konsideradu terseru pesoa revolusionáriu na mundu, ki é di Kabu Verdi, ka ta inxinadu na skóla. Pamodi guvernu di mpd ka kre. É ka sin nau. É ka sin ki ta funsiona. Un Kabu Verdi para todos nu ten ki bai pa orijen. Mudjeris di Kabu Verdi deve ser valorizadu. É ka mudjer ki ten skola. É ka mudjer ki ba forma na universidadi ô mudjer di família riku. Agora, ami es ta fala di lei di paridadi, ka sin? Lei di paridadi, algun dia nhos odja algun rabidanti pexera, kes mudjeris ki ta trabadja mo kabalu karega lenha, kes mudjer ki ta bati na kaza di algen, kes mudjer ki ta, kes enpregada, kes li é auzenti di lei di paridadi. Kantu mudjer ki ta violadu dentu di Kabu Verdi ki ka ten ninhun lei ki ta difendi kel mudjer ki violadu? Kantu mudjer ki é sotadu, ki é intxadu odju, ki é dadu pankada, ki é fazedu tantu ki ka ten ningen pa ba difendi interesi di mudjer? Na Konstituison sta skritu la, bu ka pode dadji na mudjer, bu ka pode abuza na kriansa, bu ka pode. Ten tudu kes lei la. Nton, un Kabu Verdi para todos, nu meste un, un, pamodi Zé Maria Neves, Xa-m fla nhos un kuza mutu inportanti. Zé Maria Neves, el N ka sabe si el sa ta pasia ô el sta na filmi ô Ulisses tene-l rabu tanbe kasadu, kuma fladu ten vídiu, ten monti kuza ki N ka kre ben entra nel pamodi sinon kau ta vira kabesa baxu. Ten koizas ki talvês es tenedu rabu kasadu pamodi i sima es ta fla i pulítikus di Kabu Verdi tudu ten rabu kasadu na konpanheru. Fransisku ka ten rabu kasadu. Pur isu ki Fransisku ta briga. Francisco briga ku Presidente Fonseca, Francisco briga ku Ulisses, Francisco briga ku Olavo, Francisco briga ku Tribunal, Francisco briga ku tudo, briga ti Zé Maria Neves, Francisco briga ku PAICV, Francisco briga ku tudo, pamodi Francisco ka ten rabo di paia, Francisco ka ta droga, Francisco ka ta bebe, Francisco ka ta kore tras di mudjer pa ba filmadu, pa pa panhadu di filmajen pa ba uzadu, Francisco ka ta roba. Francisco ka ta ka ta sta na kes kazas noturna pa filmadu. Francisco ka ta sta na meiu di bandidu. Francisco ta sta na kaza di se mai ku se pai ku se trabadju i ku povu. I e ta rispeta mudjer. Francisco ka ta troka di mudjer ma troka di kalsinha. Francisco ten se mudjer. Francisco ka ta sta moku na rua, ka ta sta na tiktok, ka ta sta na leviandadi. Pur isu ki, pur isu ki Francisco, Francisco nunka toma, pamodi es flaba ki, nhos ta lenbra, e pulítika é tãu kuruptu ki es lebaba pa parlamentu, es fla ki Rui Semedo tomaba avion na mai, avion di guarda kostera pa ba pasa kazamentu di se filha la mai. I Rui Semedo prova pamodi é mintira, pamodi mpd, mpd kria es imajen li. Tanben di Rui Semedo ka ta paga lus, es bai na Francisco, es ba korta lus, é un afronta. Nton kuzê ki ta kontise? Francisco ka ten kes manipulason la di pulítikus, pamodi tudu pulítiku di Kabu Verdi ki ta roba, es tudu es konxe konpanheru. Tudu pulítiku di Kabu Verdi ki é kuruptu, tudu es es konxe konpanheru. É un redi, un redi di mpd ku un redi di paicv. Nton kel di paicv ka pode poi kel-li na kadia, pamodi ki si el poi, ki dia ki nhos é trafikanti ta poi trafikanti na kadia? Nhos ka ta oia kel-la. Pamodi si un trafikanti ba faze pa kel otu ba kadia, kel otu tanbe ta faze tanbe pa ba kadia. Nton es tudu es ten rabu kasadu. Pulítikus di Kabu Verdi sta tudu engajadu na kurupson. Ka tudu, maioria di pulítikus kabeson. Tudu sta ku rabu trankadu na kurupson ki tudu es es sabe di konpanheru. Nton es ta proteje konpanheru. Francisco kaba ku un enpreza di ladron dentru di Kanbra Munisipal ki da prublema ki Samilo Moreira ba sai di diputadu di vereador di Kanbra di di PICV bira vereador di Kanbra di mpd. Kel-li é na ki mundu na ki mundu ki nu ta odja un vereador di un partidu kaba ta fika adiversáriu di kel partidu ki vota-l pa el ser vereador? Pamodi Francisco kóre Francisco fla sin Francisco fla sin Pamodi el é ka ta linha ku kuruptu na tilivizon. É ka mi ki fla nau. Nhos odja algun pulítiku di Kabu Verdi fla kel-li? Nhos sabe pamodi? Pamodi é sô bandidus ki nu tene na frenti di país. Francisco fla pamodi e perde kandu mudjer faze-l pergunta bo modi ki bu ta fla kes bu perde maioria absoluta ou bu perde diputadu e vereador dentu di kamara munisipal e fla sin eu não alinho com os corruptos e dexa klaru ka e fla sin korupson I i ilegalidadi é dos kuza diferenti. Kuruptu é ken ki ta roba dinheru di povu. Ilegalidadi, pur izenplu, un algen ta kunpra un koza, e ka ten tudu dukumentu, e ka tene, ta falta-l dukumentu, e ta kunpra kau, ma ta falta-l dukumentu. Kel-li é ilegalidadi. Bu ka pode kunpra un koza sen bu ten tudu dukumentu izatu. Kel-li pode ten ilegalidadi na alguns kuzas. Agora, panha dinheru pa bu mete na bolsu, pa bu kria un enpreza fantasma dentu di kanbra pa panha lixu kanbra. Nhos imajina kuzê ki Francisco faze. Francisco entra kanbra, atxa kamion di kanbra paradu, stragadu, botadu, ka ta panha lixu pamodi Kamion sta stragadu. E atxa un enpreza ki di ki di algen ki sta dentu di kanbra ku ses kamion, ki é ses algen di mpd ta panha ta panha lixu na kanbra. Kaba kanbra ka ta paga, ta ten dívida, e e e paga pa li, é é un lokura. Francisco linpa-l moku. Pur isu ki N ta fla nhos ki Francisco lebadu tribunal pamodi é Cabral. Ora ki N ta konpara Francisco ku Cabral, nhos tudu ta fika adimiradu. Oh, ka bu konpara Francisco Cabral. N ta konpara sin. Francisco briga ku tudu i todos. Nton, anos nu meste un Kabu Verdi para todos, ki tudu koitadu ta obidu. Francisco atxa, nhos obi ben li, ki pa ka pa un iasi sai di sai di Sukupira na live ki Francisco fla, é ka mi ki fla, Francisco fla na live, el fla como é admissível só pa kara ranka ku passageiro ten ki paga 150 escudo. Pamodi ki iasi so pa sai, so pa ranka pa sai ku pasajeru, tudu bes ki el ta sai ku pasajeru el ten ki paga 150 skudu o 200 skudu o kantu ki es ta paga. Kela ka pode izisti. Bu ta atxa rabidanti ta bai ta paga ka sabe kantu dinheru ta ten dia ka ta bende un pesa. Pamodi guvernantis di Kabu Verdi es é. falidu, es é laskadu, es é ladron. Nhos ta lenbra tanbe, é ka di mal. Gentis, ami sa fala faktus ki kontise, pa ningen ka leba mal. Nhos ta lenbraba kantu Janira éra ministra di koiza di juventudi, ke ke nomiaba se maridu pa serba diretor di un ária di se dipartamentu, ki dja un mastridu ki ka dexadu? Nhos ta lenbra kel-li, ka? Nhos ta lenbra tanbe, gentis, ami N ka kóntra Janira, ami N sa ta fala faktus. Janira, ka bu leba mal. Ka bu leva mal, pa ningen li ka ben leva mal, pamodi li sa papiadu kel ki dadu ki é rial. Verdadi pode dué, ma nu ten ki aseta verdadi, nha jenti. Tanben, nu sabe ki Zezé Maria Neves tanben, sugundu informason, el sa ta pagaba 200, é ka el ki sa pagaba, se kaza di pruzidenti ki sa ta resebeba dinheru di di primeira dama ki é 210 kontu tudu mes. I Zé Maria Neves fla é mentira. Kel otu ta fla é verdadi ki ba txiga 5 mil i tal kontu. Ke ki fladu dinheru torna podu pa tras keli é ka kuretu. E, e, Cabo Verde para todos é ka so algen ki roba un tilifoni o 10 kontu o ki da kasu bodi ki ta kadia. Nu ka pode fika si. Nu ka pode fika si. Gentis, tudu algen ki ta difende algen kuruptu, abo é má kuruptu di ki kel algen ki é kuruptu. Pamodi kel algen ki é kuruptu, el sa difende se kabésa. Abo gosi bu sta ta difende-l ael pa el faze kurupson. Si bu ta difende trafikanti di dróga, abo é piór di ki trafikanti di dróga. Pamodi el ten bu apoiu pa el ser más trafikanti inda. Si bu ta difende bandidu kuruptu ladron, pulítiku bandidu kuruptu ladron, abo é más disgrasiadu ki kel pulítiku ma bo sa ta fortalise-l pa el roba más. Agora, N kre tanbe ben papia. N kre sabe ora ki, bon, ten un live pa mi N faze pa prizidenti di Kanbra di Mai, Rali Brito ki é nhu note. Nu krê sabe di un auditoria di Kanbra Munisipal di Mai duranti kes mandatus di Miguel Rosa, modi ki Kanbra sta txon bendedu enpreza pa nu sabe modi ki situason di Mai sta. Bu ka pode toma prizidênsia, N ta ben da riba del. Mi, ami, gentis, ami é a verdadi. Ami N ka ten ténpu pa, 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 pa mintira. Nu krê sabe tanbê na Santa Katarina di Fogu pa fazedu un auditoria di kel kanbra ki tomadu di Santa Katarina di Fogu modi ki kes tudu kuza sta. Kes tudu txon ki foi bendedu ku korupson. Nu krê sabe na órgons tanben prizidenti ki éra di PS di mpd pa nu sabe modi ki txon sta la na Santa Katarina tanben nu krê sabe modi ki kes puder adiministrativu lokal modi ki adiministra kes rikezas ki Santa Santa Catarina ten ki é terenus, ki é oportunidadis di negósiu, tudu pa nu sabe modi ki sta dívidas, dinheru na banku, nu, pamodi tudu algen kabuverdianu é un povu louku, tudu algen ta grita vitória, mi N ka kre grita vitória, mi N kre sabe go Kes roubu ki foi la di dentu pa podu pa tras, pamodi nhos obi un koza mutu inpurtanti li, si kumesa kriadu un pulitika, kel-li ki é pa Rozana, pa tudu es papiaba, é ka lei di paridadi, lei di paridadi ka ten sentidu, xa-m fla nhos klaru, é non faz sentidu. Nhos obi li, nu kre pa tudu prizidenti, ora ki ganha, pa ten un auditoria Antis di tomada di posi ô sin ki tomada di posi pa fazedu un auditoria di kel kanbra ke toma pa sabedu si pulitikus roba pa poi dinheru pa tras. Gentis, nhos ta da, nhos ta da, nhos ta da di ladu pa altura ô nau? Abo modi ki abo bu ta toma un enpreza ô bu ta toma un banku ô bu ta toma un industria ô un fabrika abo go bu ka sabe go ki kel patrimóniu di kel fábrika ô di kel indústria ô di kel otel ô di kel banku ô di kalker instituison ô di kanbra munisipal, abo bu ka sabe kel patrimóniu di kanbra munisipal. modi ki foi distribuídu ki bo bu pode tra usufrutu, bu tra kanbra ta usufrui di el pa ben di komunidadi. Pamodi sta na mon di família, pamodi sta na mon di amigu, pamodi se dinheru ki bende dja el mete na banku. Nau, é ka si nau. Ano nu ka kre pa nu ganha pa ka fazedu auditoria. Kantu Francisco entra, el pidi auditoria di merkadu di koku. Nhos ta lenbra ka sin? Auditoria di merkadu di koku. Presidenti di asenbleia, oh, tribunal di konta fla ki Francisco ka ten autonomia ou ka ten legitimidadi. Kabu Verdi é un país di porkaria. Pamodi nhos Nhos ta tratadu di besta. Djenti, si nhos ta obiba, si nhos staba ku un kabesa, pamodi mi sa poi lanpida, pamodi bo ka ta muda di un dia pa otu. Abo kada dia, kada dia nu sta da un pasu pa frenti. Pamodi mi N ka kre pa N fika kel na kabesa nau, mi N kre pa nos tudu korda, pa nu labanta. Nhos imajina, Tribunal di Kontas fla ki Francisco Carvalho ka ten auditoria. Agora, mó ki Francisco Carvalho ka ten, ka ten, ka ten legitimidade? Mó ki Francisco Carvalho ka ten legitimidade di pidi un auditoria di un obra ki foi, ki foi proposto, ki foi dadu orsamento, ki kumesa ku 300 e tal mil kontu, 3 mil e tal milhon di dóla, ki é dinheru di kanbra ki utilizadu pa faze merkadu di koku ben kaba na 10 milhon di dóla, ki é kuazi un, ki ben kaba na un milhon di kontu. Agora Francisco ta toma kanbra pamodi kel presidenti perde. Agora Francisco ka ten direitu a auditoria di, di, di merkadu di koku. Merkadu di koku é ka di governu, é ka di diputadu, é ka diputadu ki disidi pa fazedu merkadu di koku. É ka Asenbleia ki disidi pa fazedu merkadu di koku, é ka Guvernu di Kabu Verdi ki pidi pa fazedu merkadu di koku, é ka prime, é ka Prizidenti di Repúblika ki aprova pa promulga si ta fazedu aeroportu, ta fazedu merkadu di koku, pamodi kel-la é di autonomia di Kanbra Munisipal di Praia, úniku instituison responsável di merkadu di koku é Kanbra Munisipal di Praia. É moda algen na bu kaza, ba bu kaza, abo bu kaza é ken ki ta manda na bu kaza? Nhos sabe, pa un, pa un pulísia entra bu kaza ten ki ten papel di tribunal. Ka ten un pulísia ki ta entra bu kaza sen, sen autorizason di tribunal. Si na Merka un pulísia entra nha kaza sen papel di tribunal, dja N ba ku tas, N ta sua-l, N ta leba-l tribunal, e ta paga-m un monti di dinheru. E ka pode entra nha kaza. Pamodi lei ta proteje-m, ka sin? Agora, ora ki dadu un dukumentu ki é pa el entra, ki ki ta diskutidu, ki ta analizadu, muitu bon. Ma el ten ki entra di un milhor manera, a non ser si el é un algen prigozu, un trafikanti, un kuza ki es ten ki rebenta porta. Mas kuzê ki el ta faze primeru, el ta papia ku mi. Abri porta pamodi N tene dukumentu ki é pa nu entra. Nton, na Kabu Verdi, kel auditoria di merkadu di koku tinha ki serba fetu pa nu sabe mó ki dinheru bai. Ningen ka sabe. Beta staba la. Beta era di lista di Abraon Visenti. El ta ben konkore, nhos obi, el ben konkore, nhos obi gentis, Beta ben konkore pa ser veriador, a el era veriador ki da kel merkadu ki era un lixu fetu pa mpd ki ten desdi 2012 ku Ulisses Correia Silva. Gentis, Sima nu sta nu ka pode fika. Nhos odja un situason ki Ulisses Correia Silva ki kumesa merkadu di koku, Francisco ben toma merka ben toma merkadu di koku dispôs di nhos faze 2012 a 2020 a 2020 nhos faze 2012 a 2020 nhos odja kantu anu ki ten. 8 anu di konstruson di un merkadu di koku i ka tirmina i, i orsamentu kuadriplika. Pamodi é 3 mil i tal, e, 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 e triplika, kuazi da na kuadriplika. 3 mil, aumenta 3 vezes e meio kel orçamento e mercado fica ka sta é ka dexado fazer autoria kel é com Cabo Verde para todos político ta rouba inda ta concorre pa ser vereador otu vez em vez de lebado tribunal. pa el analizadu, pa studadu, pa odjadu, pa ka ripiti kel eru la más. Na Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi é ladron. Mi N ta papia ku nhos ku tudu as letras. Nhos sabe pamodi? É, é kuza di. Nu kre sabe ora ki o lixu sai. Gentis, ami gosi pa nu faze otu tipu di kanpanha. Pa nu ten ki faze kanpanha ki guvernu di MPD ten ki fazedu un auditoria di TACV, di avion, di enprezas, di ospital, 50 milhons di euro. Ten tudu prova la. Kel-li ki raiu di país. Abo modi ki é bo bu ta dan dinheru pa N faze ospital N ka ta faze ospital Abo bu ka ta odja ospital pamodi ospital ka sta Abo abo bu ka ta perguntan undi dinheru bai Ka ten tribunal Ka ten tribunal di 50 milhons di euro ki tene Kabu Verdi na pobreza é pulítikus di Kabu Verdi Tribunais di Kabu Verdi ka ta funsiona pa kila. Non di Tribunal Konstitusional, non di Tribunal Supremu Tribunal di Justisa, non di Tribunal di Kontas, non di Tribunal di Komarka, non di Tribunal Relativu. Nton, Tribunal di Kabu Verdi ka ta faze ninhun funsionamentu pa fiskaliza kes ladron ki nu tene na guvernu o na ku ta guverna país ki ki ta dadu dinheru ka ta faze obra. É ka sô kela nau. Eli gentis, é un montanha di dinheru ki dadu na Kabu Verdi. Nhos obi un kuza, é un montanha di dinheru ki dadu na Kabu Verdi pa fazedu konstrusons di algus pa dizenvolvimentu di país, pulítiku ta mete tudu na bolsu. Dadu un barku, más di un bes, barku xeiu di arôs pa tra povu di mizéria en plenu Covid 19. Dadu kumida bendedu povu. Ningen ka ta papia. Anos nos presidenti ka ta sirvi pa nada. Ami é más di ki presidenti di Kabu Verdi. Pamodi ami é más di ki presidenti, pamodi ami ka ta pagadu. Ami si ami é presidenti di Kabu Verdi, pamodi o Zé Maria Neves nton ten rabu kasadu? Pamodi kel-li sta na vista di tudu algen. Kabu Verdi sta na vista di tudu algen. Modi ki algen ta dadu 50 milhons di euro pa faze un ospital ka ta fazedu, Presidenti di Repúblika ta fika kaladu. Abo bu ta ama povu di Kabu Verdi? Abo é Presidenti di Repúblika? Ou bu sta na xuxadera? E diputadus na Parlamentu ninhun ka ta konsigi rezolve es prublema li. E ulis ta xinta ta txoma Janira bu abo ten kara di lata bo e mentirosa ta txoma Rui di Semedo abo ta papia so papia so leviana so disparati kel otu ta es ta so ta akuza konpanheru anos nu ka ten anos nu ka tene ospital nu ka tene avion nu ka tene aeroportu nu ka tene aeroportu ku avion nu ka tene TACV nu ka tene barku markus mar sta sen barku nu ka tene trabadju nu ka tene empresa nu ka tene industria nu ka tene fabrika nu ka tene agua. Pa populason bibi, nu ka ten kuartu banhu pa algen pupu, nu ka ten nun kondisons, nada nu ka ten. É pur isu ki N ta fla nhos, un Kabu Verdi para todos. Nu meste pulítiku ki ta ben abri un pulítika di ki ta benefisia imigranti pa nvadi, nvadi nau, dja N txan papia ku nhos es linguaji klaru, ki ta nvadi un povu é otu povu. Nunka un povu ka ta nvadi se povu. Abo si bo é donu di bu kaza, bu ta nvadi bu kaza? Responde-m. Nhos responde-m, dja. Dja nhos da dedu pa altura si N sta sertu. Pa mi, ami, objetivu ki N tene é Deus ki da-m. É un mison. Nhos obi li. Abo bu ta nvadi bu kaza? Nvadi signifika ki é krimi. Invadi signifika ki bu ka sta na lei. Invadi signifika ki bu sa ta kruza kel ki bu ka pode faze, bu ka ten direitu, bu ka ten lejitimidadi, bu ka ten, bu ka ten, pur izenplu, pur izenplu, xa-m bai di otu manera midjor. Si Kabu Verdi, Xina rizolve ben pa Merka pa toma Merka, kel-li ki ta fala di invazon. Invazon é kuandu un algen ta ba toma kel ki é di di bo. Ka sin? Nhos intende ben kuzê ki N sta ta fala? Invazon é kuandu algen ta toma kel ki é di di bo. El ta entra bu kaza, el ta toma-u kel ki é di di bo. El ta toma-u bu kaza, el ta toma-u bu mudjer, el ta toma-u bu fidju, el ta toma-u bu konputador, el ta toma. El ta invadi. Anos kabuverdianu imigranti anos nu ka pode invadi Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi é di nos. Dja nhos intende kuzê ki N sta fla nhos? Dja nhos ta konkorda? Ami N se, bo nhos ta konkorda, nhos é ka buru, nhos ka besta. Djenti, nhos da un dedu pa altura, nhos dexa di ser mortu. Nhos dexa, nhos dexa nhos spiritu liberta. Nhos dexa spiritu liberta. Pamodi ora ki Francisco ta papia, ora ki politiku ta papia, nhos tudu ta da dedu pa altura. Kel-li N sa ta papia-u di bu fidju, di bu kaza, di bu familia, di bu vida, di soluson. Kel-li nhos ka ta da dedu pa altura, kel-li nhos ka ta kuza. Pamodi ora ki pulítiku ta papia tudu, nhos ta sta na lua, nhos ta sta na ka sabe nen na undi nhos ta sta. Abo, imigranti, si tudu imigranti ba Kabu Verdi pa ba invisti e invadi Kabu Verdi, e ka invadi Kabu Verdi. Pamodi kel-la nu sta ta ba pa nos kaza, nu sta leba kumida pa nos povu ba kume. É sin ki é pa nhos sta na live, pa nhos xobra dedu pa altura pa pulítiku. Nhos obi un koza li, nhos obi un koza li. Nhos tene spiritu maradu. Pamodi si nhos ka ta da dedu pa altura, pamodi é úniku manera ki nhos ten di nhos mostra ki di faktu mensajens a ser pasadu. Abo ka sa ta entra live, abo ka sa ta papia, abo ka sa da kara. Nton da dedu pa altura. É verdadi. Nhos obi li, kabu imigranti kabuverdianu ka podi invadi Kabu Verdi pamodi ningen ka ta invadi se kaza. É un direitu di bo. Bu ta entra bu kaza kuandu bu kre, bu ta sai. Ami si N kre gosi li, sen pasaporti. N ta ba Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Úniku país na mundu ki bu ta bai sen pasaporti é Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Kabu Verdi krê ô e ka krê, e ten ki resebe-u pa bu bai di la. Agora, pa bu sai di Kabu Verdi sen pasaporti, sen viza, bu ka pode sai. Ma pa mi N ba Kabu Verdi, N ta perde pasaporti. Pa N ba Kabu Verdi. Oh, bu ka pode ben pô, bu ka tene pasaporti. N ta panha pistola, N ta, N ta kumesa ta faze lokura, es ta pega, es ta diporta-m. Sen dukumentu, es ka meste sabe. Mo tra kel disgrasiadu li pamodi es sa ta mata algen ô es sa faze un kuza. E pur isu ki N ta fla-u un kuza mutu inpurtanti. Kabu Verdi. Bu ta entra la sen pasaporti di Kabu Verdi. Ami N ta ba Kabu Verdi na avion, N ta ratxa nha pasaporti, N ta kema nha pasaporti, ô N ta pirdi nha pasaporti. Bu ta atxa ma es ka ta xa-m entra Kabu Verdi? N pode go ba fitxadu na kadia, na kadia nau, N pode ba podu na un lugar, ta ba diskutidu na tribunal, ta ba djobedu nha, nha, nha risensiamentu, ta ba djobedu ken ki é nha mai, ken ki é nha pai, di undi ben. Agora ki es atxa tudu, es Es, nton es ki ta faze-m pas dukumentu pa N entra, ma mi N ten ki entra, mi N ka, ami, Merka N ka pode ben, pô Merka ka ta seta-m, ami na avion N ka pode fika, na altura N ka pode fika. Nton, pur isu ki N sa ta fla imigranti, es Kabu Verdi para todos, é pamodi nos nu ten kel direitu li. Pulítiku di Kabu Verdi nunka fala-u di bu direitu. Nhos ka repara? Nunka Zé Maria Neves faze live pa papia-u di bu direitu. Nunka Janira Ulisses, nunka Veiga, nunka nun pulítiku, nun diputadu, nunhun governanti, nunhun enbaixador, nunhun kónsulu di Kabu Verdi, ningen nunka fala-u du direitu. ki nos kabuverdianu nu ten sobri Kabu Verdi. Nunka ten un prugrama na tilivizon pa inxina-u bu direitu ki bu ten. Bu ta odja so pulítiku ta papia di ses lokura. Pamodi bo é un besta, bo é un buru, bo é un Zé Ningen. Abo modi ki ki nu kre pa Kabu Verdi dizenvolve si abo bu ta tratadu komu un idiota? Bu ka dadu kunhisimentu, bu ka informadu, bu ka alimentadu spiritu. Modi ku ta ser kabuverdianu si bu ka ten spiritu kabuverdianu? Ami é kabuverdianu, mi ka ben, bu ta so festa ku festival. Abo kela tudu europeu ta bai, tudu stranjeru ta bai. Nhos obi un kuza li, ami é dodu na Mérka, pamodi Mérka é un país nasionalista, patriota. Tudu merkanu, mo brinka ku merkanu bu é bureza ki es ta faze-u. Pamodi li na Mérka es ta inxinadu di mininu ser amerikanu. Ami nha fidju, mininus ki nase na stranjeru, na Merka, es ta fla si, ami é merkanu, mi ka ten nada ver Kabu Verdi, pamodi es é merkanu, pamodi kuzê? Pamodi desdi skola es ta inxinadu kanta inu, es ta inxinadu stória di indipendênsia. Kabu Verdi, mininu ka sabe indipendênsia di Kabu Verdi. Es ta inxinadu, nha fidju sabe tudu stória di Merka. É na skola, tudu mininu é obrigatoriamenti pa bu ten. Pa bu ten kel dukumentu, xa-m ka ben mostra, xa-m dexa pa la. Pa bu ten un dukumentu amerikanu, pasaporti amerikanu, bu ten ki studa stória di Mérka. Bo ka pode dadu pasaporti si bo ka sabe stória, alguns perguntas isensial ki es ta faze-u sobri Mérka. Na Kabu Verdi bu ta ser sidadon di Kabu di Kabu Verdi sen ninhun stória di Kabu Verdi, é só papelada. I li bu ta faze kel juramentu, pur isu ki tudu algen ta kre ser merkanu. Pamodi óra ki bu ten dukumentu amerikanu, ki bu se, ku ten pasaporti amerikanu, bu ta uzufrui do mesmu direitu di ki tudu amerikanu. Bu ta vota, bu ta faze tudu kuza, bu ta ba tudu país di mundu ku bu pasaporti di amerikanu. Agora, pasaporti di Kabu Verdi, na undi bu ta bai kel? Tudu kau ku ta bai bu ten ki pidi vistu. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Pamodi nos kabuverdianu, pulítiku trata-nu di bésta. Pulítiku nunka faze akordu di Kabu Verdi ten un statutu na mundu. E faze akordu ku Carlos Veiga pa diportadu algen di kadia na Mérka ta diportadu pa Kabu Verdi. Agó, xa N mostra nhos un lójika. Kel-li ki é governantis ki nu ten. Kel-li ki é disgrasia ki nu ten. Ta tradu un fidju kabuverdianu di kadia ki mata ô ki faze krimi ô u ki for ki e faze, óra ki e txiga Kabu Verdi el é livri. Abo ta tra un algen ki sta na kadia na Merka, na Kabu Verdi el é livri. Ami ki djentis, ami kel-li mi nka ami nka ta ntende. Dja nhos fla, nhos fla-m si kel-li é kuretu. Dja nhos diskulpa-m. Abo Kabu Verdi é un kadia nton? Abo ki dia ku bu ta tra un prezu di un kadia pa bu mandal pa un país, na kel país el ta ser livri. El é ka ta el é ka ta kunpri ninhun e e e ami kel-li nen ka se mo ki N ta fla-u. Modi ki un el ka ten un julgamentu pa el? E ta viola mininu na Merka, e ta podu na kadia. Dispos Merka ta fla si, na, el viola mininu, el é kabuverdianu, nu ta mandal Kabu Verdi. Ora ki txiga Kabu Verdi, é un violador ku sa spera. Kel violador ta, ta dixi di avion di Merka ku, ku, ku gentis, e, e, gentis. Ami N kre pa nhos muda mentalidadi, pamodi pulítiku di Kabu Verdi, kel é un disgrasias ki nu ten di frenti di país. Nhos obi li. Modi ki un algen, kel é absurdu, kel é koizas ki ka ta da pa ntende. Un algen ta ba Kabu Verdi ku ajema, óra ki txiga Kabu Verdi, óra ki ta dixi na avion, el ta tradu ajema el ta botadu la. Ker dizer, é modu pa, é mo panha-l bu transferi-l di un kadia pa kel otu kadia na Merka. El ta, el ta transportadu ku ajema, óra ki el lebadu kel otu kadia, óra ki el ta entra, el ta tradu ajema, el ta botadu dentu kadia. É sin ki é Kabu Verdi, ki merkanu ta odja Kabu Verdi. Agora, u maior stupidez é ki ta dadu kel ka sabe kantu mil dóla pa ten reintegrason di kel algen ki sta na kadia na Merka. Ki ta fika ku kel dinheru é propriamenti governantis. Kel é ki raiu di país ki nu sta na el? Agora algen ta fla-m Alex é dodu. Sima korpu di lixu ta fla-m Alex é mentalmenti doidu. Ago, doidu é ami ki N ka sa persebe. Ami kel-li N ka sa persebe, N ka sta ntende, N ka sa konprende. Pamodi? Abo ta tra un algen di kadia, bu ta leba-l prezu, ku pulísia amerikanu ku pistola na ladu, bai un avion. Nhos odja un situason. Carlos Veiga, dja nhos diskulpa-m, el sta duenti, ma N ten ki papia. Carlos Veiga é un asasinu di Kabu Verdi. Nhos odja un situason. Carlos Veiga komu nbaixador di Kabu Verdi e sina un kontratu li na undi ki ke di diportason el insentiva diportason tinha ma era menus e insentival djuntu ma lei ago nhos oia un situason Merka panha un avion un jet pikinoti po Merka ten dinheru Nhos oia kel-li ki é país dizenvolvidu ta pensa. Merka panha un jet, poi 11 prezu na el, pilotu é pulísia, djentis ki sta dentu di asistenti di kel di dentu di kel jet é pulísia i pulísia staba dentu des pa konpanha kes prezu. É un avion di pulísia ku prezu. Txiga na praia, atera. Sen sai na jornal, sen sai na tilivizon, sen nada. Djenti, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Sen nada. Sai kes 11 prezu na praia, kantu es txiga, es atera na praia, kantu es ta sai di avion, es sai tudu ku ajema, kantu txiga la na sala di saída di kuzas di kes tranzison ki es faze tudu, es tradu ajema, es largadu. Otu sen família. Otu sen família, ningen ka ba resebe-l, pamodi nen família pa resebe ka sabe. Otu ten kel ki ten algen ki man ki diportadu bai pa Sal, txiga na Sal, el goi di Fogu. Modi go ki el ta sai go di Sal pa Fogu se el e ba Merka mininu? Nen kriolu ka ta papia klaru dretu, nen família ka sta pa resebe-l. Ael e sai di kadia, e metedu na avion, e lebadu Kabu Verdi, e botadu na aeroportu di Sal. Algen ki djunta resebe-l, algen da-l kumida, algen pô-l na barku pa el ben ti pa el ben konsigi ben konxe se família ki sta na Fogu. Pa el ben praia, pa dispôs pa oia modi ki el ta torna konsigi pa bas pa pa da di tudu pa el konsigi txiga la Fogu na se família. Ma pulítikus di Kabu Verdi é asasinu di povu di Kabu Verdi. Kel-li ki é rialidadi ki nu ten. Nton, es es Kabu Verdi para todos, kel si ka pode kontise más. Txeu dja nu kansa ku es abuzu. Algen manda karu, imigranti manda karu pa Kabu Verdi. Kantu e ba tra karu e atxa sen 4 roda, karu riba di bloku na alfandega. Gentis, kel-li é koizas absurdu. Algen manda karu, kantu e bai atxa karu sen roda. Gentis, kel-li é koizas, é koizas ki ka ta da-u na kabésa. Imigranti kunpra txon. Kes-li ka pode izisti más. Imigranti kunpra txon. Ben Mérka, ben Europa, ki di kel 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 é nha amigu. Ben Europa, kantu e ben dispôs di xis anu e bai e atxa stranjeru na se txon, ku kaza fetu, ku tudu kuza. E ba briga pa txon? Nhos ka é pamodi es ta pou si abo é dodu, bu ta bai pistola bu ta mata li. No, ó Maria venci é ka só é ka Carlos Veiga no, é políticos ki sta faladu. N flau di Carlos Veiga pamodi kel-la ki kontese, ma é políticos di Cabo Verde. É políticos di Cabo Verde pamodi ka ten lei ki sta sima di políticos di Cabo Verde. Constituição cabo-verdiana é pa coitado, pa lei, pa ba kadia é povo, um imigrante mata algen na Cabo Verde pamodi el é família di algen. Nhos obi ben, el é família di algen, di governo. É atxadu pamodi é un asidenti ki kontese. Modi ki un algen ta mata algen? Nhos obi, nhos, nhos obi kel-li, kel-li é koisa lokura. Nu tene un monti asasinu na Kabu Verdi ta vive djuntu ku povu, na meiu di povu. Ael, e ka ta kunpri sentensa, e ta atxadu pamodi é un asidenti ki kontise pamodi ses djentis é di govérnu. Modi ki un algen ta viola un minina ta ba faze un kexa na tribunal di 10 algen ki viola-l, ninhun ka ba kadia. Pamodi ka fraganti dilitu. Men, dexa-m fla nhos un koza. Kabu Verdi pa muda É pa nos tudu djunta pa nu muda es mentalidadi li. Na Merka, si un mininu violadu a 10 anu atras, ki dia ki da-l na kabesa, e ba mostra, e ba tribunal, e fla ki e foi violadu a 10 anu atras, kantu era mininu, e ka konsigi fla kuma e fika traumatizadu. Kel algen ki sta na Merka, si kre sta la fin di mundu, dentu di Merka. E ta ba buskadu, ta provadu, e ten ki ba kadia. Pamodi es ka ta dexa-l pasa inpune. Pa bu viola pa bu viola mininu na Merka, si kre ten 20 anu, si kre ten 30, 40 anu, si provadu pamodi bu viola, pamodi na Merka ten teknolojia, 50 anu i dipôs bu ta podu na kadia, ma é un kadia ku ta móre na kadia. Pamodi kuzê ki es ta pensa? Nhos oi kuzê ki ta pensa li. I si e viola un mininu duranti 30 anu, mininu ka fla, ta fazedu un konta, ke es ta fazedu un konta mental, kantu mininu ki dja el viola. Un violador ka ta viola un mininu. Na Kabu Verdi nu tene violadores ta viola konstantimenti, algen ka ta fla. Ten advogadu ki e viola algen ka ta fladu. Ten ten diputadu ki e viola ka ta fladu. Ten veriador di kanbra ki e viola ka ta fladu. Ta sukundidu nomis di violadores. Na Merka, si bu viola, primeru koiza é na jornal, na tilivizon, na tudu kau, bu nomi, bu rostu, tudu kuza. Na Kabu Verdi é un país ki ta proteje bandidu, violador, ladron, koruptu, trafikanti. Trafikanti ta pegadu, nunka nhos é rostu trafikanti na tilivizon, na jornal. Ta ba tribunal, nhos odja un koiza li. Amadeu ba tribunal, dadu fotu, fazedu filmi, podu tudu filmi. Amadeu na kuza. Amadeu go. Agora, un trafikanti ta leba ka se kantu kilu di kokaína ta pegadu. Otu ki kustuma ta faze parti ti di guvernu. Ta pegadu. Nunka nhos odja rostu di un trafikanti na Kabu Verdi podu na jornal. Nunka nu odja rostu di un violador di mininu podu na jornal. Ki ta poi na jornal é no, ki ta poi é nos ki ta poi na Facebook. Nhos repara, ó ki violadu, ta sabedu ma violadu, bu ta panhadu bu fotu di Facebook ô na undi algen ta faze-u fotu, ta ben ta poi fotu, ta da algen si, é kel mos li ta podu na Facebook. Anos nu ta faze más papel pa verasidadi di indubitível di ki ta fika klaru na Facebook más di ki pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi ta roba, ta skonde konpanheru, ta promove konpanheru pa otu subi na vida. E ta toma dinheru, e ta distribui ses amigu, kaba e ta toma se parti. Kabu Verdi ten un redi di bandidus ki ten ki tomadu midida kel. Nu ka pode fika ku guvernantis ta roba-nu, ta sai di puder. Pur izénplu, korpu di lixu fladu e dadu 600 mil kontu pa kanpanha. Fladu ma mpd da un monti dinheru pa kanpanha. Dadu algen dinheru ki nunka más dja kaba. Dadu dinheru fladu ti ki resta. Beta sai na karu ku dinheru filmadu. Mos fla oji ka ta da ningen dinheru li. Imajina na Merka kel-li pusível. Pa bu sai kel é un país ki nu tene ki un algen ki é di lista ta sai na karu pa ba da dinheru e ta filmadu kaba e ta fla go dinheru di guvernu e ta da ken ken ke kre beta ba kadia beta lebadu tribunal kaba go 100 metru di distansia el staba menus di ki 100 metru di porta di undi ki sta fazedu ileison pamodi ninhun karu, ninhun menbru di partidu ka pode faze kanpanha, inda kuantu más pa kunpra, pa da dinheru na porta di kau di ileison. I tanbe un koiza, é na san é na Paul ki i diretor ki ta ta faze menbru di koiza di guvernu, el era prizidenti di kanbra, el era prizidenti di meza, ki sa dirijiba ileison na undi ki la mpd ki ganha i sta na tribunal é kapaz ti na San Niklau é kapaz ti di kel ileison ba ser anuladu kuze ki debe fazedu kel algen debe panhadu podu na kadia. Anos koitadu nu ta briga ku Alex. Alex meste podu na kadia, e ta manda boka, e ta keli, e ta kela. Anhos go, ami N da nhos xis proba. Abo kenha di, kenha ke di merkadu di koku ki ba kadia? 10 milhons di dóla. Kenha ki ba kadia? Inda algen di mpd ta difende bandidu, ta difende ladron. Anhos é disgrasiadu. Pur isu ki N sta fla nhos, gentis, es kanal di Voz di Povu, es kanal di Voz di Povu, nu sta ta ben fiskaliza guvernu, nu sta ben fiskaliza kamaras munisipais, nu sta ta ben tenta luta kontra korupson. Pamodi nos vós ten puder. Óra ki nhos ta ki nhos ta odja live, nhos konpartilha. Purki nos nu kaba ku korupson na ileison. Nu reduzi korupson nes autarkias li. Derivadu a lives post ki fazedu na Facebook, é ka so mi, sima N ta fla Olavo, Adalberto, Bela Veiga, Yuka, tudu algen ki faze vídiu, ki faze post, ma so ki mi N sta más ativu di ki es. Ma li é ka di konparason di ken ki é más ativu, ka más ativu. Ma N da nhos so kel riferénsia li ka. Ma nos nu traze pa live korupson ki ta fazedu na méza. Txeu algen txoma-m di dodu. Tudu algen di mpd briga ku mi pamodi Alex sa ta doda povu, sa ta konta mintira, sa kel-li, kel-la. Grasa life ki ka robadu. Robadu si, ma robadu ma poku. Staba, nha ntende, staba pakas di bulitins metedu pa ba metedu na na kuza di ileison. Pudu inspeson, pudu. Nhos oidi, pulisia txiga kuandu ileison dja kumesa, kantu algen dja kumesa vota. Pamodi, sugundu informason, pulisia ka pudi sta mas di 100 metru, pertu di 100 metru di di lugar pa ka intimida algen. Mas na fin es kaba ku pulísia na porta pamodi lives ki N papia, ki dinúnsia. Pa enkuantu jenti sa ta votaba, Alex sa ta fazeba live, ta mandadu notísia, Ah, dja es roba la un kau, N ta faze live, N ta papia mi na live, kel otu ta fla, dja fazedu la kel otu ladu, ami N ta papia, N ta papia. Jenti, staba algen di pulísias, kes komandantis, jentis ta sabe, ki ta informa, ta odja, ta fla sin, Ya, dja dadu tiru la kau, pamodi la la na la na lugar la na é na é na ki lugar mé dja N skese ka é na tra txapéu é na tra txapéu ô na kobon nun fundon é na un lugar si ki dadu tiru brigadu dadu soku ami N fika ta fla i i ministra di justisa Joana bai diskuti ku algen di meza La Palmarexo. Ami, ami na live, algen ta manda-m mensajen, ami N staba li ta trabadja si, ago mi N ka sta pagadu, ka N staba li ma un pudia, ami go na Merka, nhos imajina, djentis, nhos imajina, kel-li é maior lokura ki izisti en todos os tempos na Kabu Verdi, di kel-li nunka foi fetu. Ami na live, N tivi 3 ora Pa fim di mandatu, kaba N ben omenta mas duas ora di live, foi 5 ora di live, 4 live e dispos N fazi mas 2 kada un di 1 ora, 2 ora, kel dia interu ti noti fitxa, ti ki mi N tinha trabadju 5 ora N fika ti meia noiti ba 1 ora N fla djentis N ten ki ba deta, ki ba da kontajen. Pamodi kuzê? Alexa ta trabadjaba kontra korupson. La dja bu ka ta faze kanpanha, pamodi tudu algen dja sai na kel ki sa vota. Agora korupson go ta fazedu. Nton, kuzê ki fazedu? Kel-li é pa nhos pa nhos odja ki Kabu Verdi prisiza di un mudansa mental. Kabuverdianus, nhos ten ki akredita ka na pulítiku, nhos akredita na algen di povu, nhos akredita na algen ki ta luta ku bo. Ka bo akredita na ken ki sta na altar ta papia, nau. Purki es, es ka sta la pa bo, es, es sta la pa es. Ami N sta djuntu ku bo. Ami N sta djuntu ku bo. Ami N sta na Merka. Ami N tene, N tive dizastri, ka? N sta so na. Ami N tene otu prubléma, ma N sta li djuntu ku nhos. Ki pulítiku ki sta. Nhos odja korpu di lixu dizaparese. Nhos odja tudu kes algen, nhos obi ben kuzê N sta papia ku nhos li, tudu kes algen ki ta sta na Facebook dja dizaparese. Na undi es kanpa? Tudu kes algen ki duranti kanpanha ten otu ki ia blokia se Facebook. Gentis, nhos obi ben li. Kenha ki kontuina ta faze live dja N flaba nhos ki na fin Alex ta ben fika el so. Pamodi Alex ka ta pagadu. Nhos sa ta obi? Sei kantu ora sta pamodi ten un enkontru. Ya sa falta poku. Alex ka ta pagadu. Alex ka ka dadu nada en troka. Alex staba antis des, es ben es atxa-m, es ta bai es ta dexa-m. Alex sta li ta luta pa povu di Kabu Verdi. Kuzê ki nhos ta odja na kel-li? Nhos responde-m, kuzê ki nhos ta odja na kel imigranti? Tudu kes algen ki sa papiaba, ki sa fazeba palavra, ki sa tenta ser bunitu, tenta papia pamodi es intelektual, es é kel-li, es é Kabu Verdi, é un praia para todos, ó é un São Filipe, ó é kel otu, ó é na Mai, ó na undi ki for, na undi ki nhos kanba, N kre odja na undi nhos sta. Ti kel ki ganha, dje, el dje ka meste faze kanpanha más, pamodi se trabadju dja sta garantidu. Kel ki é vereador, kel ki ta trabadja na kanbra, kel ki ki ta sta na bonberu, kel ki ta sta na kuza di panha lixu, kel ki ta sta na ses prugrama ki es ten na diferenti ilhas. Ma N ka sta fala di Kamara di Praia, N sta fala nu jeral. Gósi nu ka ta odja veriadoris, gósi nu ka ta odja, nu ka ta odja prizidentis txeu, nu ka ta ben odja nau djentis, nu ka sa ta ben odja-s nau. Nhos akredita kuzê ki N sa fla nhos? Nos, es atxa-nu li, es ta bai, es ta dexa-nu. É pur isu ki N krê fla kada un di nhos, es luta li é di tudus i para todos. Anos é un Kabu Verdi para todos. Gosi li é pa nu pripara pa legislativa. Ka nu faze mo pulitiku ki ta ba bati na porta so na ora di kanpanha. Na ora di kanpanha bu ten tudu pulitiku ta bati na porta di kaza di algen. Ma so ki pulitiku es é ton injeniu. Pulitiku es tão injeniu pamodi gosi es ka sabe pamodi nu ten Facebook ki ta sta dentu di kaza. Mi N ka meste bati na bu porta. Gente engraçado. Ami nka ta bati na porta. Ami nta, ami, ami bu ta sta dentu kaza, detadu, nsa riba di kama ku bo detadu ta papia ku bo. Bu ta ba kuartu banhu, nsa na kuartu banhu ta papia. Bo na sin, mudjer, bu se, mudjer na kuartu banhu ta kre fika el so. Mudjer ta sta xintadu el so na kuartu banhu ki ningen ka pode oja-l, otu nen se maridu ka pode oja-l xintadu ta pupu ô ta xixi, el tene tilifoni na mon ta obi mensajen. Kel-li ki é amor a bo. Kel-li ki é ómi ki é pa nhos ta tene tudu óra pa nhos skodje pa faze algu pa nhos. Pa nhos obi, pa nhos obi, é ka obidese nau, pa nhos inspira na kuzê ki N ta pâpia. Un ali minina fla minina fetu sta la Luxemburgo Karma Lima Tavares kel otu sta la Holanda kel otu sta la ami N ka misti ba bateu na porta N ka misti txomau na tilifoni ami N ta kumesa live N ta tokau abo ta kuzinha abo ta limpa kaza abo na trabadju abo na break abo ta konduzi si algen otu na ristoranti ta kume otu ta sta na trabadju otu ta sta na kuartu banhu. ta toma banhu, otu ta sta na kama detadu, otu pamodi fuzu orariu diferenti, ami N sta na bu tilifoni ta alimentau bu kurason. Pa mi N ka sta ben flau, mi dor na bo N ta amau, N gosta di bo, nau, ami N sta ta flau, kuida di bu fidju, pensa na futuru di bu netu, luta pa un Kabu Verdi midjor, ka bu ser skravu di Kabu Verdi. Nu kaba ku korupson. Bu ten ki ten un fábrika na Kabu Verdi, ô bu ten ki ten un lója, bu ten ki ten un mini merkadu ô supermerkadu. Nos imigranti nu ten ki nu ten ki. Nu ten ki invisti, nu ten ki toma nos direitu pa na Kabu Verdi, pa no nu ka ta invadi Kabu Verdi, é nos kaza, nu ka ta invadi nos kaza, nu ta entra nos kaza pamodi kaza é di nos, Kabu Verdi é di nos. Kenha ki ta sta ku bo fiel ta papia ku bo? É kenha? Nhos risponde-m. É ki kabuverdianu ki ta tra tenpu dja N sta na un óra i tal di live xa N odja un kuza kantu algen ki sta na kel live li nhos para li nhos para li gentis pamodi es ta es ta tenta blokia Para N para kel parti di riba li. Nhos para di gente, nhos diskulpa-m, favor. Nhos diskulpa-m, favor. Sta 1400 algen li na live. 1400 algen ali na live. Xa mostra nhos pa nhos odja. Nhos propi odja. Kel númeru ki sta la ka izisti. Nhos sa ta odja? Ala N ta mostra nhos. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Nu ka pode dexa pulítiku trata-nu di stúpidu. Nu ka pode dexa goverdanu trata-nu di palhasu. Nu ka pode dexa pulítiku mata nos fidju. Nu ka pode dexa pulítiku distrui nos amor ki nu ten pa Kabu Verdi. Nu ka pode dexa partidu toma fika frenti di Kabu Verdi. É Kabu Verdi ki frenti di tudu partidu. Nos objetivu é Kabu Verdi, nos objetivu é ka partidu. Anos nu ka sa ganha ku partidu. Anos nu ta ganha kuandu nos familia tene un kumida na meza pa es kume, es tene un trabadju pa es ganha un vensimentu tudu mes, pa es ten un ospital di es salva pa es ka more. pa nu tene avion pa leba-nu pa Kabu Verdi, pa nu ten barku pa transporta-nu dentu di Kabu Verdi, pa ten kumida, pa ten trabadju, pa ten suguransa, pa ten saúdi, pa ten kondisons di rabidanti, di pexera, di piskador, di agrikultor, di taksista, di kondutors, di tudu kabuverdianu ten liberdadi di vive saudável, dignu dentu di Kabu Verdi. Pulítikus ta enrikise, povu ta enpobrese. Kel-li ka pode sa kontise. Povu ten ki tra benefísiu. Pulítiku ten ki roba ménus. Si nu luta pa ben di Kabu Verdi, un Kabu Verdi para todos, pulítiku ta roba ménus. Sima na ileison ki N faze kanpanha kóntra korupson, fazedu ménus robu na korupson. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, djentis, N sa tirmina live, é un konversa ki N traze abertu, Kabu Verdi é di bo, si kre podu partidu di di diabu, Kabu Verdi é di bo, si kre podu xines ta goberna Kabu Verdi, ka ten ningen ki ta tra-u es direitu. Nton, é pur isu ki N ta fla-u, é un luta di tudu i todus, pur isu ki nu debe sta firmi pa nu aguenta es salabanku porque bo é kabuverdianu ka ten Kabu Verdi ka pode rapatiau pa ninhun país do mundu abo na Kabu Verdi nen si es kre trau di Kabu Verdi es ka pode ka ten ningen ki ta trau di dentro di Kabu Verdi pa poi na otu país si bu ka kre I ka ten nun país ki ta buska-u la Kabu Verdi pa ba julga-u fora di Kabu Verdi si bu ka kre. Si lei ka pirmiti. Pamodi bo é kabuverdianu. Nton pur isu ki N ta fla-u, labanta bu kumesa ta muda mentalidadi. Purki kel ki es inxina-u sta tudu eradu. Bu ta da palma pa es, es ki ta mata-u. Bu ta grita viva pa es, es ki ta da-u pobreza. Bu ta da-s tudu apoiu, es es ta roba-u. Kel-li ka pode sa kontise más. Es ki é bu funsionáriu. Pulítiku di Kabu Verdi, pur enkuantu inda nu ka difende kel kel mentalidadi li, ki pulítiku e ta votadu pa el trabadja pa nos, é ka nos ki ta vota pa es pa nu en trabadja pa es. É ka si nau. Na Merka, guvernu di Merka ki ta trabadja pa bo. Ten koizas ki di ki di ses responsabilidadi. Si es ka fazi, es ta ser punidu. Anos di nos nau. Di nos pulítiku ta podu na puder, é bo ki ta trabadja pa el. El ki ta manipula-u. Nton kel-li ka pode sa kontise. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos korda, korda kabuverdianu, purki Kabu Verdi ta dizenvolve ku troka di kel-li. É ka dinheru nau, pamodi bandidu ta roba moku. É ku nos troka di mentalidadi. Si nu troka mentalidadi, nu ta pode dizenvolve Kabu Verdi. Ka ten dizenvolvimentu sen troka di mentalidadi. É li ki é guvernu di mundu. É menti di omi ki Deus poi sabedoria pa goberna mundu. Ma abo si abo bu ka goberna, bu ta ser gobernadu. Abo si abo bu ka labanta pa bu goberna bu vida, algen ta gobernau. É kel-li ki N sta papiá ku un algen oji. N fala, Odja li, abo si abo bu ka dizenvolve bu pesoa, algen ta uza-u pa dizenvolve-l. Bu ta, si bu ka kria bu própi kapasidadi, algen ta uza bu kapasidadi pa el dizenvolve. Nhos ta ntende? Abo si bu ka planta, algen, si, abo si bu ka planta bu simenti, algen ta pô-u agrikultor di se simenti. Si, abo si abo bu ka sa ta uza bu kapasidadi, algen ta uza bu kapasidadi pa el evolui. I abo bu ta fika dipendenti del. Nton, pur isu N ta fla-u, ami tudu pulítiku ten ki ten medu di papia ku mi, pamodi es sabe ki Alex é ka kel povu ki el é tene. Nau, N ten nhas opinion. Ami é kabuverdianu. Óra ku fla-m A, si A sta dretu, N ta fla-u A. Óra ku fla-m A, ki A é mariadu, mi N ten ki fla-u B. Nau, é ka si nau. É ka si nau. É pur isu ki N ta fla-u, bu ten puder. Má si bu ka sa uza bu puder, algen ta uza bu puder. I abo bu ta fika dipendenti di seu di puder di bo ki el sa uza pamodi bu dal bu puder abo abo so bu vota na un algen dja kaba bu ta kruza mon 4 anu 5 anu dispos bu ta ben dal mas un votu pa el pensa pa bo pa el dau pa li pa el dau pa la pa el dau pa li pa el dau pa la abo ta fika mon kruzadu abo ta fika mon palhasu. Dispôs más 5 anu, el ta torna ben bateu na porta. É modi kili, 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 bu ta torna da volta nel, el ta torna, el, bu ta torna, el ta, dispôs di 5 anu bu ta torna ben odja. Abo ta fika mó palhasu. É sin ki N ta odja povu di Kabu Verdi. Un povu di palhasaria. Nu odja kandidatu ta bati na porta di mudjer bedja ki nunka es sabia ki ta izistiba na mundu, mudjer ki nen agua ka ten di bebe, nen kuartu banhu di pupú. Bu ta atxa kandidatu ta bate-l na porta. É modi, dona, mo ki nha sta? Mi N sa ta konkore pa kel-li, kel-la, nha vota na mi, N ta rizolve bu prubléma di vida. Dispôs di kuatu, sinku anu, el ta torna ben parse na porta. É tristi gentis. Keli ten ki kaba. Ma pa keli kaba bu ten ki muda mentalidadi. Pur isu ki N sa fla es legislativa ki sa ta ben li i nu ten ki ruma kaza, ruma menti. Nu ten ki poi pulitikus ta pensa ki nos ki ta pos la. É ka es ki ta ngana-nu pa nu pos la, nau. É pur isu ki Voz di Povu ten ki ben linpa tudu kes lixu di nhos menti, tudu kes porkaria. Tudu algen ki txiga na bo ki ba pidi-u votu, primeru bu para bu analiza kuzê ki N papia ku bo. Tudu algen ki pidi-u votu, fla, Nau, para, Alex ta sta tudu dia ku mi, li ta papia ku mi. E ta bai di akordu ku ki Alex ta papia? Si e ta bai di akordu ku ki Alex ta papia, analiza primeru. Ka bu txiga bu fla nau. Si N ta apoiau, nau. Para bu analiza, bu odja. Bu konxe-l? Bu sabe se storial? Kuzê ki e faze pa bo? Kuzê ki e da-u? Kuzê ki e faze pa bu família? Kuzê ki e pâpia ku bo? Ki dia nhos obi li? Antis di un kalker pulítiku txiga na bo pa fla-u pa bu vota na el, Para bu pensa, bu fla si, no, mi Alex ki ta papia ku mi tudu dia, é kel ki Alex sa ta fla-m, é kel ki el N ta kridita pamodi el sta ku mi 5 anu ta faze live. Tudu dia el sta ta papia ku mi. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla ku nhos li. Pamodi ami ku mi, é ka pa papia, é ka pa faze kel ki ami N kre, nau. Bu ta fla si, Alex da-m liberdadi. Alex faze-m pensa, Alex pô-m lánpida, Alex odja pamodi mi é inportanti, Alex ta sta tudu dia ku nos, Alex ka kobra-m, Alex ka sa ta pidi-m votu, Alex sta li ta pâpia di nha fidju, Alex ta pâpia di nha nétu, Alex ta pâpia di fidju ki sta na imigrason, Alex ta pâpia di imigranti ba invisti na Kabu Verdi, di nu ten avion, di nu ten barku, di nu ten ospital. Alex ka faze-nu promesa. Alex sa ta fala-nu kel ki nu meste pa nu midjora nos vida. Alex sa ta fla-m pa N pensa ku nha kabesa. Alex sa ta fla, É sin ki é pa bu para pa bu pensa. Pamodi pulítiku ka sa da-u ténpu di bu pensa. Pulítiku sa da-u ténpu di bu da-l se votu, kaba el larga-u na txada. Moda buru na txada. Abo ka ten nun valor. É sin ki pulítikus di Kabu Verdi ta funsiona. Pulítikus di Kabu Verdi, óra ku vota na el, bu ka ta odja-l nunka más. Bu ta ba pidi un audiénsia ku el. Francisco fladu en plenu misa, algen ta spera-l na pórta di igreja ta papia ku el. El ta, el ta, el ta odja kuma el ka ta bandona povu. Nhos obi, pulítikus di Kabu Verdi ki N konxe, óra ki es subi puder, es sta baxu di ar kondisionadu i bu ka ta odja-l nen si bu kre. Bu ta bai el dentu di dentu di skritóriu ta fla si i fla-l N ka sta, dja N viaja. Bu ta txoma-l na tilifoni, tilifoni ta toka, el ta fitxa-u tilifoni. Ba ta ba voicemail. Alex nunka abandona-u. Alex nunka pidiu pa bu vota nel. Alex ta pidiu pa bu para pa bu pensa bu vida, pa bu muda bu vida. Pamodi bo ki ta muda bu vida, é ka pulítiku ki ta mudau bu vida. Pamodi pulítiku sta ba nganau pamodi el ta mudau, kaba el ta dau mizéria, kaba el ta robau dinheru ki é pa konpo-u kaza, ki é pa vazia-u kuartu banhu, ki é pa pô-u água, pa pô-u lus, pa poi rua, pa kontribui pa bu fidju ba skóla, pa ten bolsa di studu, pa ten barku, pa ten avion, pa ten ospital. Ma Ulisses da 50 milhons di euru pa faze ospital. Na undi ospital? Pulítiku, kel algen ki ta ba pidi-u votu, bu ta vota kaba e ta da e ta roba-u bu dinheru ki bu ten direitu a el. É ka dinheru ku ten, ma kondisons di vida. Dinheru pa xafaris ka ten xafaris. Dinheru pa merkadu koku ka ten merkadu koku. Dinheru pa TACV vua pa ten kua ka ten voo. Dinheru pa barku ka ten barku. Dinheru pa enprezas ka ten. Dinheru pa ospital ka ten. Dinheru pa faze universidadi, skola, jardin ka ten. Dinheru pa faze-u kondisons na bu rua pa bu ten manera di bu di bu ten un melhor kondisons di saneamentu, pa bu ten algu di melhor ka ten. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi dja abuza di povu. I abo go ki é imigranti, ki ta poi kumida na meza di bu família, bo ki ta kunpra, bo ki ta faze kaza banhu, Imigranti, não é Francisco faze casa banho para todos que fla cá. Muito bom, Francisco faze seu trabalho. Mas kantu imigranti que faze quarto banho de se casa, de casa de se mãe, ou de se irmão, ou de se família. Nhos fala kantu imigranti que faze casa banho na Cabo Verde. Imigranti ka sa ba Cabo Verde ba pupu. Imigranti ka sa Cabo Verde ba toma banho, imigranti ka sa Cabo Verde ba, ba xixi. Cabo, imigranti sta na estrangeiro. Mas bo, pamodi bu ta faze casa banho na casa di bu família? Nhos responde-m, i kaba ku dinheru di di bo, ka dinheru di Stadu. Pamodi Francisco ta faze-l ku dinheru ki e ta dadu, ki é di prujetu, ki é pa faze kaza di banhu. É ka di bolsu di di sel. Mi N ka sa poi Francisco en kauza, ma é úniku prizidenti ki tra dinheru di orsamentu di kanbra, ki é di un prujetu pa faze kaza di banhu pa koitadu pode pupui un idozu, un algen na karinhu roda, ku tudu kes kondisons ki asin. Pamodi ta faze fosa, ta poi piniku, ta poi kuza di lava mon, ta poi kuza di toma banhu, xuveru i kuartu banhu dretu. Nton, é ku dinheru ki e faze di kanbra munisipal ki e ta faze. Ma nos, os imigrantis, nós nós fazemos kaza di banhu com o nosso próprio dinheiro, com o nosso suor. Imigranti ka ta dadu dinheru pa ba faze kaza di banhu. Imigranti ta guarda poku poku, 100, 50, 50, 50, 50 dóla, 50 dóla. Dispôs óra ki txiga, pur izénplu, un 100 kontu, el ta el ta manda se mai la Kabu Verdi, nhos faze un kaza banhu ku kel 100 kontu li. Si ka txiga nhos, N ta manda nhos otu. Imigranti é tudu ki Kabu Verdi ten. Imigranti é pitróliu, imigranti é diamanti, imigranti é oru, imigranti é prata, imigranti é oksijéniu di Kabu Verdi. Ma bo ka ten konhisimentu pamodi bo é kela, pamodi imigranti inxinadu ser koitadu. Agora, mo ki un koitadu ten dinheru na banku, ten trabadju, ten raforma, ten suguru i ta vive na primeru mundu? Nhos responde li. Ah, ta papia otu língua. Ele, imigrantes ki ba, ki ba Fransa, tudu ta papia fransês. Kel ki ba Suésia, tudu ta papia sueku. Kel ki ba Holanda, tudu ta papia holandês. Anu nu ta sta na otu mundu. Kel ki ba Merka ten ki prende inglês ou spanhol. I nos tudu ta ganha tudu semana ou tudu mês. I nu ta viaja pa tudu. Ami si N kre N ta Japon. Mi si N kre N ta ba na undi ki for. É só N kunpra bilheti, N kanba kabésa. Mi N ka ten prubléma. É ka só mi nau, nos imigranti. Mas algen la na Kabu Verdi, pa sai di Kabu Verdi, é moda ba lua. Nhos sabe kel-li. I governantis pa sai di Kabu Verdi é na kusta di povu. É ka ku ses dinheru. Es ka ta sai ku ses dinheru. Inda es ta pagadu ses vensimentu, es ta pagadu subsídiu, es ta podu na kel midjór otel ki ten. Karu pagu, kumida pagu, tudu pagu. Ti mudjeris, ten rapás ki ti mudjer ta pagadu pa es ba deta ku el na otel. Ten pulítiku ki ta ben Merka, ki ta ba Holanda, ki ta viaja, es ten mudjer tudu pagu pa es deta ku el. Mas es é disgrasiadu propi. Dja kustuma ba faze kontratu ku koizas, N ta fla nhos, xa-m da nhos un, só pa nhos ten un noson. Kabu Verdi, houve un époka ki houve un dislokason di menbrus di guvernu ki é pa baba pa Ázia, na un país, N ka meste fla nomi na undi. Pa es ba trata un disizon di asina un protokol o un koiza ki é pa es tra binifisiu di Kabu Verdi. Rapaz txiga, metedu dinheru na bolsu, podu bibida, kaba podu prostituta pa resebe-s. Tudu es na otel ku ses prostituta, ku dinheru, ku tudu. Kel otu dia é so pa xinta na meza pa es da sinatura. Sen lé artigu, sen nada. Pur isu ki N ta fla-u, koiza ki N sabe é más profundu inda di ki kel-li. Nu tene bandidus ta toma disizon di país asves moku, na meiu di mudjer, na meiu di prostituta. Ta podu na otel Ka ta lebadu mudjer ku bibida ku tudu kuza pamodi dispos es sabe ma ta sta tudu sinadu. É kel-li ki é rialidadi. Jenti, nhos diskulpa-m, N ka inventa nau. N sa fla informason ki N ten. Nton tudu kes li é disgrasia pa país. Modi ki abo bu ta bu ta ba trata un asuntu, bu ta toma disizon moku, enbriagadu? Bo é irresponsável. É ka pa bu kaza, é pa un povu, pa un nason. Pur isu ki N ta fla-u, nos kabuverdianu, nu debe abri odju. Voz di Povu é kanal di povu, é ka kanal di partidu. N sabe ki txeu pulítiku ta fla, Uau, Alex dja faze un revelason. Ya. Agora, nhos leba-m tribunal. Bo kantu roubu ki nhos ta fla na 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 parlamentu dinheru ki disiviadu na undi kel 50 ami gosi nta leba tribunal nta nta fla juiza kla nta fla juiza n kre sabi no es ta fla si no Alex keli é ka kazu no mi keli ki n kre sabi bu podi dan sentensa u ki sa ta fla pamodi dja nta rabela bu ten ki fla na undi ki sta kel 50 milhons di euro ki dadu pa hospital ki Ulisses ka fazi pamodi ki ami nsa xintadu li Abo prejuízo ki ten, N ten ki papia. Prejuízo ki ten. Dadu na tilivizon, N ten, ten prova, ten, sta tudu gravadu, ten prova i tudu mundu odja. Olavo sina 50 milhons di euru ka fazedu ospital. Abo kel-li, mi ku ta ben poi na kadia? Nau, bu pode pou na kadia, ma N ta sai di kadia. Po mi N ka mata, N ka furta. Ka sin? Agora go, nhos sabe kantu algen ki more pamodi kel ospital ka foi fetu di 200 kama ki ka mesteba ivakuason? Nhos sabe kantu koitadu ki more? Kes gentis la ka ten seu pa es, nen infernu pa es ka ten. Un algen ki ta dadu dinheru pa salva se povu, povu ta more, el ku dinheru el ka ta faze kuze ki é pa salva povu. Na undi ospital? Olavo Correia e Ulisses Correia Silva na undi ospital di Praia. Ago algen ta ben kontra mi. Gentis, nhos obi un koza li. Xa-m para pa li, pa N ka ben nerva, pamodi dja N xinti ki tenson dja subi. Dja N dja N kumesa bai má fundu. Koza é más txeu. N ka kre ben spludi. Cabo Verde para todos é un Cabo Verde ki tudu algen ten direitu a ten un pon di kada dia pa el kume, ten direitu a ten un kuartu banhu, ten direitu a ten agua, kel é bazi isensial. Mi N ka fla direitu a ten karu, di ten agua na se kaza. Nha jenti, nha jenti, pa algen inda ka ten agua na se kaza? Pa algen inda ka ten kuartu banhu ta pupu na lata en plenu sékulu 21. Algen ta pupu na lata, ta vive ku 90 skudu pa dia. Se kume, se toma almosu, e ka ta janta. É ka normal, gentis. Un país na meiu di osianu ban di pexi, ban di agu, ban di sol, ban di rikeza. Rikeza natural, rikursus naturais, na undi ki ba fazedu milhons ô bilhons na Sal i Bovista, otéis i resorts pa resebe milhon di turista. Agora, modi ki stranjeru ta invisti tudu kel dinheru na un lugar ki é pobri? Kabu Verdi é pobri só pa kabuverdianu? Pa italianu, pa xinês é ka pobri? Na djentis, nu ten ki muda. Si xinês ta sai la di Xina, ta ben rikisi na Kabu Verdi, agora nos nu ka pode rikisi na nos kaza? Nhos responde-m, Algen ta sai la di Xina, ka ta papia bu língua? Língua xinês é difísil. Xinês ka ta papia inglês, ka ta papia fransês. Ka ta skrebe purtugês, ka ta skrebe fransês, ka ta skrebe inglês. El é ka konxe bu kultura, el ka ta kume bu kumida. El é ka sabe na, el ka konxe-u. El é otu rasa. É xinês, odju ratxadu, kabelu finu. Es ten ses stilus di vida. Pa el sai la di Xina, la di fin di mundu di Ázia, di ka sabe di ki distánsia, ku tudu viajen, el é ka nase na Kabu Verdi, el é ta ben na avion. Pa el ten rikéza déntu di Kabu Verdi, pa nos ki é imigranti ki sta na Mérka, na Európa, 4 óra di viajen, 5 óra di viajen pa Kabu Verdi, pa Mérka 7 óra dirétu, pa nos nada nu ka ten na Kabu Verdi. Jenti, nhos ka atxa kuma ki anos é ridíkulu? Inda pulítikus ta ben pidi-u votu? Pulítiku di Kabu Verdi pa pega pa da pa mara pa da so ku povu. Pa mi N fla nhos pamodi N ka kre xati. Pulítikus di Kabu Verdi, kes guvernantis ki nu tive, é pa pega pa mara pa gia ku manduku. Pamodi ki xinês ta sai la di fin di mundu ta ben ti txiga li na Kabu Verdi ta miliona abo ki é di Kabu Verdi ki sai, ki ta papia bu lingua, ki konxe bu povu, bu konxe bu zona, bu konxe bu familia, bu konxe bu vizinhu, bu konxe otu ilha, bu ka ten nun diferensa, bu pode ba un kalker ilha, bu ka meste sikrê ningen ka resebe-u, pa bo é imigranti, bu ta paga otel, bu ta bai ku tenda, bu ta, bu, pamodi bu ka ten prubléma na papia lingua ku ningen, pamodi é omemu lingua, é omemu kultura, bu ta bebe agu poti, bu ta pupu na txada, bu ta faze kuzê ki ten di faze pamodi bo é di Kabu Verdi. Pa bo ka ten nada na Cabo Verde. Pamo pulitiku ka ta dexa-u. Lof Silander, la di Irlanda, di Icelanda, ta kria un grupinhu, ta ben toma TACV, ta toma montanha di dinheru, ta subi ta latxi. Imigranti ta pidi pa kunpra TACV, ta pidi pa poi avion, ta pidi pa ten viajen, pamodi ten kondisons, e ka ta dexadu. Nhos ka atxa pamodi pulitiku di Kabu Verdi é pa pega pa mara, ma pa da so ku povu. Pamodi nhos é disgrasiadu, anhos é mau. Modi ki un purtugês ta bai vaziu, sen dinheru? Inda nos banku ki ta da-l kréditu, dinheru di povu, pa el e ten. Abo imigranti, bu ta bai ku bu dinheru di dipô banku, bu ta poi dinheru na banku, bu dinheru ki ta dadu purtugês. Pulítikus di Kabu Verdi meste pegadu. Ma djentis pa podu na rua pa da ku po. Abo bu ta poi bu dinheru na Banku di Kabu Verdi, Banku di Kabu Verdi, Guvernu di Kabu Verdi ta di ta tra ta da aval di ka se kantu sentenas di kontu pa bandidu ku bu dinheru ki sta na banku. Abo bu ta bai po toma un dinheru na banku es ta kria-u prublema ku bu propriu dinheru. Nhos ka atxa ma pulitikus di Kabu Verdi meste manduku? Gentis é mágua dimás. Má mi N ka se si nhos ta na mésmu kapasidadi ku mi, si nhos sa ta odja kuzê ki mi N sa ta odja. Pamodi tudu kel ténpu ki N ta tra pa live li é un luta. Oji dja N sta na, dja N da txeu óra pa live. Pa N si N ta korda nha povu. Kel-li ki é revoluson. Anhos nhos ta pâpia na kanpanha. Anhos é só kanpanha ki nhos ta pâpia. Anhos ta pâpia pa nhos interesi, pa algen vota. Anhos ta poi povu múzika na rua pa badja, pa sta na disparati. Koitadu ta móre, kriansas ta móre, jóvens ta móre na álkua, na dróga, na prostituison. É, é mágua. Má povu ka tene nen dór. Kaza di mórti vira kaza fésta. Sô móre ta fladu fésta na kaza di algen. É tristi. Kel-li ki é povu ki nu tene. Kel-li ki é Kabu Verdi. Un Kabu Verdi di bandidus i di bandidas. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti pamodi dja N tirmina vídiu maguadu. Es live li N tirmina-l maguadu. Nhos sa ta obi? Luís Moreno, ba kata kaskadju ki salta salta barera. Nhos faze live. Tudu algen ki ta ben. Djent sa ta manda-m mensajen ta fla-m pamodi pamodi Alex sa ta prisipita ku Francisco. Ben faze live bu papia bo. Abo bu ta sukundi tras di tilifoni. Algen ka ta odja-u. Bu ka ta kuza. Dexa-m. Nhos dexa-m en pas. Kel-li ki é prósimu reel ki N ta ben faze. Pa nhos dexa-m en pas. Si abo bu ka sa da rostu, ka bu ben da-m konsedju. Si abo bu ka sa ta papia, bu ka sa da rostu, ka bu ben da-m konsedju. Ba da bu kabésa konsedju. Bo ka ta sta so skondidu tras di di kanbra pa bu pudi ka parse. Alex ta mata kabésa, bo ta ben da-m konsedju. Ki instruson ku ten di bu da-m? Francisco pa primeiro ministru sin. Si bu ka kre ben faze bu vídeo bu da kara bu papia. Nau, Francisco ka pode ser primeiro ministru. Ben da kara. Ku N papia ku mi nau. Ku N da mensajen nau. N ka meste bu mensajen. Ok? Txau txau. Un beju grandi pa nos tudu. Deus ku nos. Txau txau.